Ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro naro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi, iyanaro namassu. Jadi, hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya kongka tau pannennungengngi makuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringerang, mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringerranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingimi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingimi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi, ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang, wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'ni, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Kalau tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sakada lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri e, na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tui Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrekaniro. Ita toli tuli makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne'e, de namakanja kehusuanna ko jenne'e, de to nulle husu'e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okui jenne'e. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, kamu, ini nak pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuangenna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringerrangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringerranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iya tona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi tae ni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi'e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yase'i menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi'e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali wi bangnge. Selesaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yase'i salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makie, mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutu'i korangnge, tatutu'i. Tapappisaui mangajie, ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Jaji aja takkeda bang matita mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iyatu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Akhiro. Namo Nabitta makko toto ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu pacapureng. Nasaba malo lisu lo malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccapureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai, mallau lisu lo malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikiri tapala alianna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iya tu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Mattau. Wija-wijatta tapadecengi, taingngerangi kampotta he. Taingngerangi, na masola tu kampongnge degaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatodo degaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Ta'ala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatodo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaika'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kiburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engkau runtuk penjelasan atau panrita. Makkeda, surat Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surat Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro, sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya, makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korang idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, Iya, ko wenni Jumat engka tu sempajang sunnah khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunnah na mangaribi, akkeddeki, massempajang sunnah mangaribi, monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul, angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "Deje dipaponcoki cinampe minola." Nah, iya loh. Tapi iya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. De ni palettu okor. Nappai malaleng dijempu. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anak-anak, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anak-anak, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nissengngi iyaro nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Tania to tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena kuaro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya se bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Ini. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro baik makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkada yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkada aja tona mupodangi makkada ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappai dapi cappa'na barisangnge benreng. 5.000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro saf pertama, 3.000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3.000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3.000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ero tau makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya. Iya ko engka ninreng agatta tau akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkettai jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng." Tau de naberes iya tu. Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe. Iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya ko ipasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale ki le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Iya. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninreng yanu 5 juta bara'na. Iya pekko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrengi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappani tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, aga ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja. Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya jaja tillau doang nawaja inrenna. Tillau doangengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengi sogi. Ah, na iya ko illau doangengi te sogi, malaika e millau doangengi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pernah genna. Iya. Pada itu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga asenna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo, orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapu ripalani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai itu situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya nanti ampai ko engka tau malerri millau awai ni warru-warrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidik makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makoko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jam de na sappai, iya ko HP-na tadde 3 jam mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewa'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de na nasibawa ko manre? Manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Masulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, sidibaki. De na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi coba ni gare anre-anre nara e. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi. Makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, Iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib. Nakiring Nabitta loko siddie kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro laui maddei. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa de to ga dalle. Jadi maddei. Lawi ko Nabitta nasawe, na deje nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga te koro. Lo gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa ipe mangiro, usahakan iro nomor siddi ya, taparewa iya harus makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna sipabbicara ki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya rupo dawi jairo, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanuladda, iya pero maloloe maladda mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barra iya anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyokki ase nakkadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si macanne apa lewa. Engka to tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, dakku tau aga to, aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka dah kau nak tasuro kada, palenna jo HP mu ko tuju jammo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iya na bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengi, tapi illau doangengi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang limai, apa iya tu tau siakkatenniang limai, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya, na makalelean nawita, maru iya ni tauwe, sipabbicara ni siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gagu nana. Iya. Maderri iya ko maru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde, apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna, de ni sabura itu. Iya, bainena makkoto maderri gangguang. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani madde, namaka je ega, Pak, tasaka mai iyatu jing e kene itai. Na de nulle jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamarata engka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukangi. Magai nalao lisui jilla ko kamara e tu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. To, sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we, laoni ko kamarana liu. De na memang tanna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Ka makkiro. Marejjing apa la hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro e sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyanatu na maderri cia matinro mata maga, maderri bali bola ini salahkan. Asa de to iya na pakarena ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, nappa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kena tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappaguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi, pai ko ayat kursi manassa de natama. Iya, mikong kami mangilala nappai baca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iya naro. Iya tu ampai, ya ko makada ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan kita tutu iko wenni. No? Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba aku romonro la saya. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iyana mallung. Apalagi ko tati-tati ni bosiena, mapa mega toje panitia, macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolokatto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, Allahumma hawalaina wala alaina. Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu'e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ko suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, yaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawa ke wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa waktu-waktu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya kongka tau pannennungangi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringerrang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringerranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingimi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingimi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang, wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Karo to, tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sekadar lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri e, na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tu Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrekaniro. Ita toli tu makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jennena. Bettuangenna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringerrangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringerranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunnah. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali wi bangnge. Selesaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada itu ko makie. Mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iya tu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Ji aja takkada bang matita mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi ero Nabitta janci, Pak, iya tu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena Istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iya tu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makko toto ko suri monri. Degaga cau sijai alena la yolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu pacapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikiri tapala alianna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iya tu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengi malaikae, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iya tu Nabitta laiwajikangi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau mannia e pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna, Pak, galungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakang memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalu paddarae aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng itu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi mani tu nonroie. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makokoe. Mapatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega tonu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja, iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina, iya naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, ko ka pakalai. De, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampongnge de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engka runtu penjelasanna tau panrita e. Makkada surah Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surah Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surah Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mai calla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, Okko pi naraka nappa le yala. Labu pi okko naraka nappa le yala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci to kita masuruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawaddi pakai salamata. Yasengnge pakai salama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "Deje dipaponcoki cinampe minola." Nah, iya loh. Tapi ya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya anana'e nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nisseng iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iyaseng bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntu'i pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro baik makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkada yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkada aja tona mupodangi makkada ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko Padang Mahsyar? 88.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko Padang Mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ro tau makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya. Iya ko engka ninreng agatta tau akkada bani, eh Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng. Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya. Tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya. Nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkettai jolo iyaro die ninrengngi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, de, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng, tau de naberes iya tu. Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya ko ipasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okkoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri to mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangngi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninreng yanu 5 juta, bara'na. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, tang 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, tang 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa nitania bangsanana ro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyana ti ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na." Iya. Iya jaja tillau doang, nawaja inrenna. Tillau doangengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Oleh ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh itu, jamaah tabligh naseng makan berjamaah itu sipiri, si dibaki. De na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa nabitta nahang manre siba sahabae. Iya ko mattangangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tangngana, karoma sibawa roti. No? Tapi ta coba dingari anre-anre narae. Aga sana idi, aga je? Beras, aga sana? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi. Makkole batu. Mabbarakka iya tu. Jadi, aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokoto makkeda dottoro, tabib, nakiring nabitta loko siddi kampong, makke nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro laui maddei. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa de to ga dalle. Jadi maddei. Lawi ko nabitta nasa, na de je nangka uruntu tau malasa. Makke nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga tau koro. Lo ga muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa ipe mangiro. Usahakan iro nomor siddi ya, taparewa iya harus makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya rupo dawi wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada iya pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kongka ka anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyokki yase'na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari simacanne apa lewa. Engka to tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, dakku tau aga to, aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka dah kau nak, tasuro kada, palenna jo HP mu ko 7 jammo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani okko desae makkero. Lettu okko kotae je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko Sesa anreta nanre wija. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, "Iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi." Makkeda, "Iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu." Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, manna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangngi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya, na makalelean nawita, marru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri ako marru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak marru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai marru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau marru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tauwe tu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani madde, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing kene itai. Na de anu le jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamarata engka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawami tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara itu. De napada ko bolaju, de ga WC na ko dalam kamara. Yawami tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu natuli de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Na jingngaroani siba jing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelleang. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. De na memang tanna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Ka makkiro. Marejjing apa la hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakartanai ka bali bolaku. Malang ka alena matoppi ara setan, nappa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kena tahu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira Ini yang penting saya sampaikan. Tapi, ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilalang nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iya naro. Iya tu ampai. Ya ko makkeda ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan kita tutu iko wenni. Oh. Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'ni. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina," maderri tia upake ko maccarama ka, iyana mallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mapa mega toje panitia, macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolokatto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu'e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Ah, tu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya je magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, yaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang Narampe memetto Nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe Nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijan mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudammi, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja talangsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kehusyuan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikiri ko pura massempajang, subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iyatu kalelleanna idi tauwe, iyatu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi, ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang, wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Karo to, tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu, de sekadar lao kegai. Makkolebba tu tau massikiri e, na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tu Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrekaniro. Ita toli tu makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, nappengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tauwe nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaiyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangnge ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi'e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yase'i menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi'e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni baliwi bangnge. Selesaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yase'i salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada itu ko makkie. Mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutu'i korangnge. Tatutu'i. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matita mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi ero Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Ya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko suri monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccapureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallau galungnge, Namo mani hallau darae, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ro? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lo galungnge. Ko iniakan memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lo mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddarae aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto. Iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi. Mattimbang de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi lai hitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau lao e boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi mani tu nonroi e. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokoe. Mappatasseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega tonu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja, iya to narui toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina, iya narui toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda deje tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalae, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, ko ka pakalae. De, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de ni pertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampongnge de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni melo petunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Ta'ala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ki esso ri munri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istiharae onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iyatu amal solewe ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iyatu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engka uruntu penjelasanna tau panrita e. Makkada surah Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surah Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surah Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iyatu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci to kita masuruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-garaga jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro engka tu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul, angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, de je dipaponcoki, cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi ya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, Ko ciaki, de'pa talettu okoro. Nappaki malaleng oko Padang Mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. De nipalettu okoro. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya anana'e nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nisseng iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntu'i pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro baik makkeda ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 88.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadde'e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ro tau makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya, iya ko engka ninreng agatta tau akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakketta i jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng." Tau de na beres iya tu. Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okoro sipulung. Tabayangkanni? Iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri to mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninreng anu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja na musinga. Jadi matu ko esso ri monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrengi dita te 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu taupa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa nitania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengi ni pallebbi dalle'na." Iya. Iya jaja tillau doang nawaja inrenna. Tillau doangengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja, nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengi sogi. Na iya ko illau doangengi te sogi, malaika e millau doangengi idi. Iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai, nasaba ana'na depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu kongka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapu ripalani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai e tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau malerri millau wae ni warung-warungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, "Idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi." Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nanae ko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengngi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna maggame, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lokko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewa'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de na nasibawa ko manre, manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjennangengnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjennangengnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, leipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiri, sidibaki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko, mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba ni gare anre-anre nara e. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli e kan, de nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu. Jadi, aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iye di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Laui, madde'i. Jaji iyatu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to ga dalle. Jadi madde'i. Laui ko Nabitta nasaba, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe napi, aga memang napi ga tau koro. Lao ga de muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan, makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi, ya. Taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada, iya upero maloloe, maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kongka ka anak rewe, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa jadi salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barra iya anak, manre ko yolona televisi ciddi, kanyokki ase'na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si macanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, nakku tau aga to, aga toi. Makkuani ro ko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka kau nak tasuro kada, palenna jo HP mu ko 7 jammo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, na bali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng lima, apa iya tu tau siakkatenniangeng lima, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu, iya na makalelean nawita, maru'yani tauwe, sipabbicara ni siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gagu nah. Iya. Maderri ako maru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tennia bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro mani made, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing kene itai. Na de anu le jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata ka kamaratang ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamaratta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawami tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara e tu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara e. Yawami tanae. To, sitonre, iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iyanatu natuli, de na, pasti nagangguki. Iyatu ampai ko to tama WC kan aga baca. "Allahumma inni a'udzubika minal khubutsi wal khaba'is." Na jing aroane sibawa jing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelleang. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. De na memang tenna pappeneddinna, nasaba magai. No silura i jingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Ka makkiro. Marejjing apa lo hindari ye? Iye. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, "Oh iya, napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie." Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iye, de na memang tanna pappenedding itu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to gaji na pakarena ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, nappa tau itu lina salah. Kada iya je magala palette barakka. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro riaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa waktu-waktu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingimi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingimi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, Itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringerrang. Namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Kalau to, tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sakada lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri'e na de napahadere i paringerranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tu Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppe, makkeda sienrekaniro. Ita toli tuli makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okki jenne e. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga, iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne e natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi tae ni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengi syafaat okko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali wi bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, Natakkobba tauwe, tatutu'i korangnge. Tatutu'i. Tapappisaui mangajie. Kobbangi tauwe. Nasaba yase iya tu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matita mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iya tu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Ya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iya tu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccapureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napati Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iya tu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iya tu Nabitta laiwajikangi sempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko limammu e?" Kira mago nakko ladde mana halimammu e. Aga naseng sahabat e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro upanreangengi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddare'e aja tapetturennu pammase ko tu, Pak. Tareka ero ulama hakikia makkeda nigi-nigi bacai surah Toha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro, sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya, makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, angajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi pangupuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Ini riasa sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoi yang sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, de je dipaponcoki cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi ya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan, napagguruangan Nabitta, ko ciaki, de patalettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar, sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okoro. Nappai mallaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi anana'e na to siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nissengngi iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Tania to tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena kuaro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya se bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro pai makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkada yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkada aja tona mupodangi makkada ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ro tau makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya. Iya ko engka ninreng agatta tau akkada bani, eh Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng. Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakketta i jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, de, Okko pi esso ri monri to mappasilolongeng. Tau de na beres iya tu. Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng. Manu moko la yolo mokki, yolo moi tau e. Iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo sappai jolo iye. Tena iselesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okoro sipulung. Tabayangkanni? Iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawaja de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Iya. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta barakna. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja na musinga. Jadi matu ko esso ri monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsanana ro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iya nanti ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma SMS, Pak, makkeda, aga ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja. Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya jaja tillau doang, nawaja inrenna. Tillau doangengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengi sogi. Na iya ko illau doangengi te sogi, malaika e millau doangengi idi. Iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pernah genna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu kongka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, de gaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa de gaga sapuri palani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai itu situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya nanti ampai kongka tau malerri millau awae ni warru-warrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengi, de gaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Pak maderri tu nanae ko kui nenena monro betta. Iya. Pak jarang nene maddidi makanja. Gitu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna, monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare, yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammula tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko tau matoa dena nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai, anakna maggame, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jam de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jam mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ro. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tinggal ramopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Masulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh itu, jamaah tabligh naseng makan berjamaah itu sipiri, si dibaki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta naha manre siba sahabat e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi coba ni gare anre-anre nara, aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan, de nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi, aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale, yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Laui, madde'i. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to dalle. Jadi madde'i. Laui ko Nabitta nasaba, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napiga te koro. Lo gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa ipe mangiro, usahakan iro nomoro siddi ya, taparewa iya harus makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki siba wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya ro podau wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada iya pero maloloe malada mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kongka ka anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa jadi salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, engka nokki yase'na kadera ciddi, engka toni manre kalari-lari. Iya, pura sinemma nanrena, lari si macanne, apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, dakku tau aga to, aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka dah kau nak tasuro kada, palenna jo HP mu ko 7 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela ko lokko idi. Dekat. Iya. Ikatan, magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna, karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, "Iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi." Makkeda, "Iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu." Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, manna paganggu-ganggu. Itu kan, ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, atau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu, iya na makalelean nawita, marru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gagu nah. Iya. Maderri ako marru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak marru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai marru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, he. Pinungangi nappa mpitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau marru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iya natu anunna, iya ko jing, suro bani made, namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing kene itai. Na de anu le jokka. Talleppo-leppo aje we, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamarata ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawami tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara itu. De napada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara. Yawa mi tanae. Sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelea. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. Dena memang tenna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge loko kamarana, loko kamara mandi lo. Kan makkiro. Marejjing apa lo hindari ya? Iya, marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya napa le nangka mattengi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, dena memang tanna pappenedding itu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae nasalahkan. Asa de to iya na pakartannai ka bali bolaku. Malangka alina matoppi ara setan, nappa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kena tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, natutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi, pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilalang nappai baca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai, iya ko makkadaka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No? Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasairo. Saya kira iyanaro, engka pakkutana rona makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkada meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkada mallungi. Tabaca niaro, ko tite makkada marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca niaro, Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina," maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mapa mega toje panitia macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namostase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ko suri monri. Kada iya je magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda tau panrita, iya ko engka unta mallekku, sijan mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa waktu-waktu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja talangsung makkedde. Tudangi jolo, tafakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya kongka tau pannennungengngi makuatu, itu terlatih. Kenro-kenro monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringerranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyuan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai Pak Marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Kalau tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sakada lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri e, na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tui Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrekaniro. Ita toli tuli makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, kamu, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi detona maladde iye. Iyami onna jenne e. Jadi iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de na makanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabbang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali wi bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada itu ko makkie. Mangajiki, mattangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkeda bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi ero Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Ya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iyatu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko suri monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccapureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napati Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah. Wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta. Innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iya tu Nabitta, laiwajikangngi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau mannia e pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, itu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna, Pak, galungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro upanreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddarae aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fi sabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya, iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna, paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga na baca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalaba. Nappai mai calla ko kiburu e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai Paccallang. Iyo poko syafaatna Nabitta ronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa leiyala. Labu pi okko naraka nappa leiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korang idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, pa iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu, sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawedding pake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "Deje dipaponcoki cinampe minola." Nah, iya loh. Tapi iya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amala'ta, engka amalan napagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang okko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro, tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya nana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya nana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nana'e nato siruntu ko pallawangengnge, de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nana'e. De to nissengngi iyaro nana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Tania to tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola, Iya, tapi aja naiya tissengnge, maka dengka nureku meka bati tania. Dena pada, dena kuaro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iyasa bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro mai makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkada yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkada aja tona mupodangi makkada ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko Padang Mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko Padang Mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasange ro to makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya. Iya ko engka ninreng agatta tauwe akkada bani, eh Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng. Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakketta i jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, de, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng, tau de naberes iya tu. Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya ko ipasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jadi iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninreng yanu 5 juta bara'na. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya, ko ninrangi duita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappani tania bangsanana ro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyana ti ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makana, aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masiji nawaja. Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkadaka, tillau doangengngi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya, aja-aja tillau doang, nawaja inrenna. Tillau doangengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Ega makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng ti te lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Na iya ko illau doangengngi te sogi, malaika e millau doangengngi idi. Iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Maksudnya, untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai. Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo, orang tua kita. Rezeki itu. Pak, de gaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e de gaga, sapuri palani tu. Nggih. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai to situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyana ti ampai ko engka tau maderri millau awae ni werru-werrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, de gaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makoko atau matoa de na nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare rubai ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewe'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewe', tadde manenni ro. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de'na nasibawa ko manre, manre massara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjennangengnge monri tengnga. Yaregga igattungi pajjennangengnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, leipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiri, sidibaki. De'na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi ta coba dengar anre-anre nara, aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de' nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de' tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, de'ga tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de' managaga tau-tau malasa koro laowi madde'i. Jaji itu dottoro e, Pak, ko de'ga tau malasa, de' to ga dalle. Jadi madde'i. Laowi ko Nabitta nasaba, na de' je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga tau koro. Lao ga de' muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi, ya. Taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya ro poda wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de' nanuladda, iya pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de' tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyo kiase na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si macanne ro parlewa. Engka toi tau matoa wita ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, dakku tau aga to, aga toi. Makkuani ro ko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka kau nak tasuro kala, palenna jo HP mu ko 7 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de' namabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani okko desae makkero. Lettu okko kotae je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang limai, apa iya tu tau siakkatenniang limai, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya, na makalelean nawita, marru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri iya ko marru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak marru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai marru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau marru'ya, tetta engka ko tu ko tennia bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani madde, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jingnge kene itai. Na de nulle jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata ka kamarata engka WC-na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara e tu. De napada ko bolaju, de ga WC-na ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. To, sitonre, iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu, de na, pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Na jingngaroani siba jing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelleang. Pole ni WC we, laoni ko kamarana liu. De na memang tenna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge loko kamarana, loko kamara mandi lo. Kamakiro. Marejjing apa lo hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Agasana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge mallo lisu. Iyana tu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata. Pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara. Apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyana tu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakartannai ka bali bolaku. Malang ka alena matoppi ara setan, nappa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kena tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappaguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manassa de natama. Iya, mi kongka memang ilalang nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iya tu ampai. Ya ko makkeda ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No? Bacangi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja mo tillo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iyana mallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mapa mega toje panitia, macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Ah, tu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan tau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda tau panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja talangsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, Iyatu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang, wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, na de nacciori paringngerang. Namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala de gaga sala, de bettuanna, de gaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Karo to? Tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sakada lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri'e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tui Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakaniro. Ita toli tuli makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okui jenne e. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, nappengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne e. Jadi iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iya tona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunna tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunna tahiyatul masjid, yalengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunna tahiyatul masjid jolo. Tetto bawanni baliwi bangnge. Selesaipi iyaro nappaki massempajang sunna tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yase'i salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Bu to, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutu'i korangnge, tatutu'i. Tapappisaui mangajie, ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkeda bang matita mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iyatu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkototo ko suri monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccapureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iyako degaga sikkiri tapala alianna salawa'e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nagasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, iyatu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namomani hallao galungnge, namomani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna, Pak, galungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakan memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala. untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddare'e aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi mani tu nonroi. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokoe. Mappatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega tonu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja, iya to narui toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina, iya narui toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda deje tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalae, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, okko ka pakalae. De. Aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de ni pertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engkau runtuk penjelasanna tau panrita e. Makkada surah Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surah Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surah Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, Tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, pa iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawedding pakeang salama'ta. Yasengnge pakeang salama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "De je dipaponcoki, cinampe minola." Nah, iya lo. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mu mellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. De ni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anana depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya anana'e nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nisseng iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya se bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntu'i pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro baik makkeda ona engka tu passidekka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidekkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangngi makkeda ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Indo, bukkai sininna pintunna langi'e ko millau dong. Yang kedua, baine, masija itarima donna, apa depa nillau donna tajeng memang malaika'e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai to situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya nanti ampai kongka tau malerri millau awai ni warung-warungang. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, de gaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko tau matoa dena nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai, anakna maggame, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna tellu ja de ana sappai, iya ko HP-na tadde tellu ja mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiri, si dibaki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iyako, mattangangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tangngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba ni gare anre-anre nara e. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli e kan, de nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, jadi makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Laui, maddei. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to ga dalle. Jadi maddei. Lawi ko Nabitta nasaba, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe napi, aga memang napi ga tau koro. Lo ga muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan, makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi, ya. Taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada, iya pero maloloe, maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kongka ka anak rewe, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa jadi salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyokki yase'na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena, lari si macanne, apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, dakku tau matoa aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Makkeda kau nak, tasuro kada, palenna jo HP-mu ko 7 jammo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak de namabela pole ko idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak makkokko gasa indokna, mega anak makkokko gasa tomatoanna. Nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa makkero. Lettu ko kota je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya, namakaleleang nawita maru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gagu nana. Iya. Maderri yako maru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, he. Pinungangi nappa mupiti kemetanna, iko nak bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ni sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani madde, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing kene itai. Na de anu le jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata ka kamaratang ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana engka WC okko kamaratta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawami tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara e tu. De napada ko bolaju, de ga WC na ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. To, sitonre, iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iyanatu natuli, de na, pasti nagangguki. Iyatu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Najingaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelleang. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. De na memang tenna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Kan makkiro. Marejjing apa la hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara aga sana, Iya nengka WC ko ilala kamara'ta, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae nasalahkan. Asa de to na pakkennai ka bali bolaku. Maneng ka alena mato piara setang, nappa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kena tahu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira, iya, pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ku suri munri. Kada iya aja magala palette barakka. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa waktu-waktu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya kongka tau pannennungangi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringerrang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringerranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kehusyuan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai Pak Marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingngemi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingngemi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Kalau tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sakada lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tu Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrekaniro. Ita toli tu makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jennena. Bettuangenna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringerrangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringerranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajasisengngi jo selesainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab asan dan membaca doa sesudah asan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah asan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab asan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah asan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Ah, iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali wi bangnge. Selesaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iya tu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matita mangaji matokka aja, napabbisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi ero Nabitta janci, Pak, iya tu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iya tu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makko toto ko sori monri. Degaga cau sijai alena la yolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu pacapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikiri tapala alianna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iya tu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengi malaikae, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iya tu Nabitta laiwajikangi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau mannia e pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Keda mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahabat e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batu e ko reppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalu paddarae aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabi, tenigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanro ale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi mani tu nonroi. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokoe, mappatasseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega tonu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkada iyanu makanja iya to narui toddo. Aja. Aja to makkada iya mega duina iya narui toddo. Aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda, deje tu iya, ko iya mattoddo dewo ko pakalai, okko mattongengnge, namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, okko ka pakalai, de, aja, apa iya ko pakalai na masalah, pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi, apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Jadi tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatodo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatodo. Iya ko ke sorimun rimatu nangka malaika e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda, nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanjala daidi mani kega wettu. Pura gas issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engkau runtuk penjelasanna tau panrita e. Makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surat Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu e, newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, Okko pi naraka nappa le yala. Labu pi okko naraka nappa le yala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci toki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, Tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, pa iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang ka wedding pakai salamata. Yasengnge pakai salama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Ini riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "De je dipaponcoki, cinampe minola." Nah, iya lo. Tapi iya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, de patalettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattareka e makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. De ni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anak-anak, tapi aja mupodangi makkeda iya pawajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anak-anak, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkae de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nana'e nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nana'e. De to nissengngi iyaro nana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iyaseng bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntu'i pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro baik makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkada yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkada aja tona mupodangi makkada ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko Padang Mahsyar? 88.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko Padang Mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto matajang nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ero tau makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya, iya ko engka ninreng agatta tauwe akkada bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkettai jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkada, ko makkinrengi, makkada, "De, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkada ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkada jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iya nanti upau makkada iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkada, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng. Tania kabani, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkada, akibuaki wasiat. Makkada engka tu diku ninreng yanu 5 juta bara'na. Iya pekko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusinga. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, "Iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa nitannia bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makana, "Aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkadaka, tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya jaja tillau doang nawaja inrenna, tillau doangengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja, nawaja inrenna to. Ega makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengi sogi. Ah, na iya ko illau doangengi te sogi, malaika e millau doangengi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada mitu naseng Nabi ta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai, nasaba ana'na depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu kongka tau matoa lai bobo, orang tua kita, rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapuri palani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai e tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanatu ampai kongka tau malerri millau awae ni warung-warungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jang de ana sappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa. Tadde manenni ero. Nomor siddi, makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre, manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjennangengnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjennangengnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh itu, jamaah tabligh naseng makan berjamaah itu sipiri, si dibaki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko mattangangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tangngana, karoma sibawa roti. No? Tapi ta coba ni gare anre-anre nara, aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Laui, maddei. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to dalle. Jadi maddei. Laui ko Nabitta nasa, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napigau te koro. Lo gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa ipe mangiro. Usahakan iro nomor siddi ya, taparewa iya harus makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya ro podau wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada iya pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kongka ka anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa jadi salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyokki ase'na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si macanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, nakku tau aga to, aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka kau nak tasuro kada, palenna jo HP mu ko 7 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan, magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, na bali-bali tomatoanna, karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang lima, apa iya tu tau siakkatenniang lima, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya, namakaleleang nawita maru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri ako maru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tennia bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya, bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iya natu anunna, iya ko jing, suro bani made, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jingnge kene itai. Na de anu le jokka. Talleppo-leppo aje we, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata ka kamaratang ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamaratta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawami tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara itu. De napada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara. Yawami tanae. To, sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na, pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Na jingngaroani siba jing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelleang. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. De na memang tenna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Kan makkiro. Marejjing apa lo hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya na pale nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge mallo lisu. Iyana tu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyana tu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakarena ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, nappa tau itu dina salahkan. Jadi, itu kan tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, natutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilalang nappai baca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iya tu ampai. Ya ko makkeda ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No? Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana ro nak, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi, yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de' natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de' nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de' nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai de'ga salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina," maderri tia upake ko maccarama ka, iyana mallung. Apalagi ko tati-tati ni bosiena, mapa mega toje panitia, macapa. Makkibbu acara de' nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolokatto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iyami ko mappanini bosi, na de' napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Ah, tu pinatuntuki malaikat ko suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah e makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, Iyatu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tania iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang, wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang. Namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala de gaga sala, de bettuanna, de gaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Kalau to, tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sakada lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri'e na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrekaniro. Ita toli tuli makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okui jenne e. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, nappengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de na makanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iya tona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tauwe nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunna tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunna tahiyatul masjid, yalengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunna tahiyatul masjid jolo. Tetto bawanni bali bibbangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunna tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yase'i salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie. Mangajiki, mattangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutu'i korangnge. Tatutu'i. Tapappisaui mangajie. Ko bangi tauwe. Nasaba yase iya tu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkeda bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkoto to ko suri monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena to tu matu paccapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccapureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nagasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, iyatu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namomani hallao galungnge, namomani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iyatu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna, Pak, galungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesabana Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddarae aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbang de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi mani tu nonroie. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokoe. Mapatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja iya to narui toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina iya narui toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakala, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, ko ka pakala, de. Aja, apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampongnge de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanjala na idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engkau runtuk penjelasan tau panrita. Makkada surat Toha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surat Toha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Toha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Toha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api naraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro, sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tulle tanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya, makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korang idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, deje dipaponcoki cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, ciatoki itimbang amalata, engka amalan, napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. De ni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya nana'e. Napodangi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya nana'e, tapi aja mupodangi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidekkae de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nana'e na to siruntu ko pallawangengnge, de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nana'e. De to nisseng iyaro nana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyanaro riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Tania to tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena kuaro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya se bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangi dottoro'e. Deni nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Ini. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro pai makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irisseng niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkada yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkada aja tona mupodangi makkada ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ro tau makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya, iya ko engka ninreng agatta tau akkada bani, eh Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng. Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkettai jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkada, ko makkinrengi, makkada, de, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng, tau de naberes iya tu. Iya nakkada ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manumoko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkada jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya ko ipasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okkoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pessoni mo ritu mappasillolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Iya. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninra yanu 5 juta, bara'na. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja na musinga. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa nitania bangsa nana ro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iya nati ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja. Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya jaja tillau doang nawaja inrenna, tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja, nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doang tite lebbi dalle'na, berarti illau dongengngi sogi. Ah, na iya ko illau dongengngi te sogi, malaika e millau dongengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai. Nasaba ana'na depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu kongka tau matoa lai bobo, orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapuri palani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai to situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya nanti ampai kongka tau malerri millau awai ni warru-warrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iya mi ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iya ko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana ko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammula tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa dena nasipabbicara siba anakna. Iye, aja naje to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai, anakna maggame, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya kare. Onro tona mega anak-anak, dena me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba dena gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jam de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jam mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewa'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe dena nasibawa ko manre? Manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, sidibaki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba ni gare anre-anre nara e. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi. Makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Laui, madde'i. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to ga dalle. Jadi madde'i. Laui ko Nabitta nasa, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang napiga te koro. Lo gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa ipe mangiro, usahakan iro nomoro siddi ya, taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya ro podau wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada iya pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyokki yase'na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena, lari si macenni, apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, dakku tau aga to, aga toi. Makkuaniro ko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Makkeda kau nak, tasuro kada, palenna jo HP mu ko tuju jammo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna, karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wija. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, "Iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi." Makkeda, "Iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu." Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokko marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangngi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya, namakaleleang nawita, marru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri ako marru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak marru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai marru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi nappa mpitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau marru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de, nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iya natu anunna, iya ko jing, suro bani made, namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing kene itai. Na de anu le jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC ilaleng. Rata-rata ka kamarata engka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawami tatutukangi. Magai nalao lisui jilla ko kamara e tu. De napada ko bolaju, de ga WC na ko dalam kamara e. Yawami tanae. To, sitonre, iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu natuli, de na, pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Na jingngaroani siba jing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we, laoni ko kamarana liu. Dena memang tanna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge loko kamarana, loko kamara mandi lo. Kamakiro. Marejjing apa lo hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya, napa le nangka matteangngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamarae. Nasaba ternyata iyanaro jingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna papenedding itu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae nasalahkan. Asa de to gaji na pakarena ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, nappa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu karena tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mikong kami mangilala nappai baca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai, iya ko makkeda ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No? Bacangi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding, wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Ya, iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina," maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mapa mega toje panitia, macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Ah, tu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya je magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijan mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudammi, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja talangsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangngi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe' tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de' naringngerang, mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de' gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi, ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Karo to? Tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sakada lao kegai. Makko lebba tu tau massikkiri e, na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakaniro. Ita toli tuli makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengaruhna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga, iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringerranna ko jenne na naulangi peameng. Majjenne peamengi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali wi bangnge. Selesaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada itu ko makkie. Mangajiki, mattangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Ji aja takkada bang matita mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iyatu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Iro. Namo Nabitta makko toto ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccapureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawat lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah, wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu Ya ko idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namomani hallao galungnge, namomani hallao darae, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakan memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kira mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro upanreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddarae aja tapetturennu pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halal keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya, iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi lai hitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau lao e boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi mani tu nonroi e. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokoe. Mappatasseleng-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega tonu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja, iya to narui toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina, iya narui toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda, de je tu iya, ko iya matoddo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namui kala, ko tongeng moi. Iya, aja takkeda iya, okko ka pakalai. De, aja, apa iya ko pakalai na masalah. Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Jadi tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatodo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatodo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka runtu penjelasanna tau panrita e. Makkeda surat Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surat Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci to kita masuruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu gara-garaga jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro nak makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawedding pakai salamata. Yasengnge pakai salama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Dibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "Deje dipaponcoki, cinampe minola." Nah, iyaro. Tapi iyako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amala'ta, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar, rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anana depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya anana'e nato siruntu ko pallawangengnge, de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nissengngi iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memenni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena kuaro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntu'i pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro baik makkeda ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti ro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi. Loki bawa bangnge antri tetto mataja nomor antriang. Ogang kasiratu maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasang ero to makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iye. Iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkettai jolo iyaro die ninrengngi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, "De, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya ko ipasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okoro sipulung. Tabayangkanni? Iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri to mappasilolongeng. Tania kabani, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Iya. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangngi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninreng anu 5 juta, bara'na. Iya pekko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrengngi dita te 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu taupa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengngi ni pallebbi dalle'na." Iya. Iya, jaja tillau doang, nawaja inrenna. Tillau doangengngi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengngi sogi. Ah, na iya ko illau doangengngi te sogi, malaika e millau doangengngi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pa nagenna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najawanna, najampangi, magai. Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, de gaga lalenna tu Makkedai tau panrita, iyana tau matoa de gaga. Sapuri palani itu. Nggih. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika. Yang ketiga, anak perempuan. Sebab anak makkunrai itu situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya nanti ampai kongka tau malerri millau awai ni warru-warrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, de gaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iya mi ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre ladde kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makoko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jam de na sappai, iya ko HP-na tadde 3 jam mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewa'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de na nasibawa ko manre? Manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, sidibaki. De na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi coba digare anre-anre nara. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu. Jadi, aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, jadi makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Laui, maddei. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to ga dalle. Jadi maddei. Laui ko Nabitta nasawe, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang napiga te koro. Lo gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan. Makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi, ya. Taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanuladde, iyo pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyokki yase'na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena, lari si macenni, apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna, nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, dakku tau matoa aga toi. Makkuani ro ko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka dah kau nak tasuro kada, palenna jo HP mu ko 7 jammo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, na bali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengi, tapi illau doangengi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengi, makanja. Napa iya je tu sunnana, makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya, na makalelean nawita, marru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri iya ko marru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak marru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai marru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau marru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tauwe tu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de, nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani made, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing kene itai. Na de anu le jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batue to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata kakkamara tangka WC-na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukangi. Magai nalao lisui jilla ko kamara itu. De na pada ko bolaju. De ga WC-na ko dalam kamara. Yawa mi tanae. To, sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. De na memang tanna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lao ko kamarana, lao ko kamara mandi ro. Kamakiro. Marejjing apa lo hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya na pale nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Agasana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge mallo lisu. Iyana tu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyana tu na maderri cia matinro mata maga, maderri bali bola ini salahkan. Asa de to gaji na pakarena ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, nappa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kena tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappaguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilalang nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iya naro. Iya tu ampai, ya ko makada ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No? Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba aku romonro la saya. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero. Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala. De natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka. Lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka. Tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mapa mega toje panitia, macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pi natuntuki malaika ku suri monri. Kada iya je magala palette barakka. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijan mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi, yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi, tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna e sisebbu rakanna. Itu. Jadi, kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang, di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya, ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi, ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi, puraki massempajang tahajud dua rakang, aja talangsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi, iyanaro namassu. Jadi, hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya kongka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringerrang, mabbaca bammi. Jadi, engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringerranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi, tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingngemi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingngemi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi, ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang, wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Kalau tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sekadar lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri e, na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrakaniro. Ita toli tu makkuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne'e, de namakanja kehusuanna ko jenne'e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okui jenne'e. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga, iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringerrangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringerranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iya tona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat okko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Ah, iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali wi bangnge. Selesaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada itu ko makkie. Mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iya tu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Ji aja takkada bang matita mangaji matokka aja, napabbisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi ero Nabitta janci, Pak, itu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Ya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iya tu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Iro. Namo Nabitta makko toto ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccappureng. Nasaba malo lisu lo malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napati nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai, mallau lisu lo malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawat lao nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikiri tapala alianna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iya tu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengi malaika'e, najanciki nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana nabitta. Apa iya tu nabitta laiwajikangi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud tapi nabitta wajib. Wittiri e ko nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namomani hallao galungnge, namomani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna, Pak, galungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memang tui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba nabitta, natakko tappangala iyaro limanna nabitta, kan makaropa limanna. Nale nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kira mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro upanreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna nabitta, nappa nala nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalu paddarae aja tapetturennu pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halal keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya, iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi lai hitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi mani tu nonroie. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mapatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega tonu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, ke pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkada iyanu makanja iya to narui toddo. Aja. Aja to makkada iya mega duina iya narui toddo. Aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkada, de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalae, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkada iya, okko ka pakalae. De, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Jadi tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampongnge de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sori monri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engka runtu penjelasanna tau panrita e. Makkada surat Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surat Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ro, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mai calla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro, sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne ni ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-garaga jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya, makkiro. Jadi, jenne' ni. Baca Quran idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, Tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Qurannya bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro engka tu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta nasaba pappujimmu lo ko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawaddi pakai salamata. Yasengnge pakai salama, jenne' ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "Deje dipaponcoki cinampe minola." Nah, iya loh. Tapi ya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anana depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi anana'e na to siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nissengngi iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena kuaro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro, Jadi, engka, iyanaro baik makkadaka ona, engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkada yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkada, aja tona mupodangi makkada ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko Padang Mahsyar? 88.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko Padang Mahsyar, 3000 tau yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na de sakkada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadde'e, al-jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ero tau makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya. Iya ko engka ninreng agatta tau akkada bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya. Tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya. Nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkettai jolo iyaro die ninrengngi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkada, ko makkinrengngi, makkada, "De, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng, tau de naberes iya tu." Iya nakkada ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkada jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya ko ipasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okkoro sipulung. Tabayangkanni? Iya tu, iya nanti upau makkada iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkada, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri to mappasilolongeng. Tania kabani, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Iya. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangngi makkada, akibuaki wasiat. Makkada engka tu diku ninreng yanu 5 juta, bara'na. Iya pekko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkada, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrengngi dita te 10 juta na de nawajai, tal 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, tal 5 juta. Jadi engka tu taupa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa nitania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyana ti ampai ko engka tau, maka garo tau maderri ma-SMS, Pak, makana, aga ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inranna ko idi na masija na waja. Maka garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya, jaja tillau doang, nawaja inrenna, tillau doangengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengi sogi. Na iya ko illau doangengi te sogi, malaika e millau doangengi idi. Iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakan Puang Allah Taala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada mitu naseng Nabi ta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai. Nasaba ana'na depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu kongka tau matoa lai bobo, orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapuri palani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai to situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya nanti ampai kongka tau malerri millau awai ni warung-warungang. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iya mi ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indokna. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jang de ana sappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewa'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de na nasibawa ko manre? Manre masara-sarang mani, iya tu tau matoa tariolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yaregga igattungi pajjannangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh itu, jamaah tabligh naseng makan berjamaah itu sipiri, sidibaki. Dena marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko mattangangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tangngana, karoma sibawa roti. No? Tapi ta coba ni gare anre-anre nara e. Aga sana idi, aga je? Beras, aga sana? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi. Makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring nabitta, tabib, iye di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring nabitta loko siddi kampong, makke nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro lawi madde'i. Jaji iyatu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa de to ga dalle. Jadi madde'i. Lawi ko nabitta nasa, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke nabitta, aga memang pe napi, aga memang napi ga tau koro. Lo ga muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi, ya. Taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iyatu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iyaro podau wijaero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada, iya pero maloloe, maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa jadi salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyokki yase'na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si macanne apa lewa. Engka to tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna, nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, nakku tau aga to, aga toi. Makkuani ro ko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka kau nak tasuro kada, palenna jo HP mu ko 7 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indokna, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, na bali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natai mabbaine. Pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu, iya na makalelean nawita, marru'yah ni tauwe, sipabbicara ni siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri iya ko marru'yah te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak marru'yah. Terus terang, biasa ko nasuro katai marru'yah, Pak Guru bani kada, ala bano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau marru'yah, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iya natu anunna, iya ko jing, suro bani made, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing e kene itai. Na de anu le jokka e. Talleppo-leppo aje we, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata ka kamaratang ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamaratta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukangi. Magai nalao lisui jilla ko kamara itu. De napada ko bolaju, de ga WC na ko dalam kamar. Yawa mi tanae. To, sitonre, iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu, de na, pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Najingaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelleang. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. De na memang tenna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Kan makkiro. Marejjing apa la hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya narujingnge mallo lisu. Iyana tu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyana tu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na perkara ka bali bola aku. Malang ka alina matoppi ara setan nappa tau itu lina salahkan. Jadi itu kena tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappaguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manassa de natama. Iya, mi kong kami mangilala nappai baca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iya naro. Iya tu ampai. Ya ko makana ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan kita tutu iko wenni. No? Bacangi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba ko romonro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iyako aja moti lo anu, iyako maini makkeda meki mappabotting bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabacani iyaro, ko taitai makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabacani iyaro, Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de' natahangi, laipalette'ni. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de' nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, laiyillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de' nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai de'ga salana tu, iyaro tabaca, Allahumma hawalaina wala alaina, maderri tia upake ko maccarama ka, iyana mallung, apalagi ko tati-tati ni bosie na mapa mega toje panitia, macapa, makkibua acara de' nala tenda, napatudami tauwe, namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, Allahumma hawalaina wala alaina. Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi, na de' napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Ah, tu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, yaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing yaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Bara'na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan. Iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, de gaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. De gaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah, makkeda, termasuk saya sering sampaikan, makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. De gaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. De gaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellu. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingimi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingimi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, Jadi, ka makkadaka onna engka manfaatna. Iyatona ibadah paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de naccori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Karo to, tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu, de sakada lao kegai. Makko lebba tu tau massikiri e, na de napahadere i paringerranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkada sienrekaniro. Ita toli tuli makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi detona maladde iye. Iya mi onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga, iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jennena. Bettuangenna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tauwe nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaiyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab asan dan membaca doa sesudah asan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah asan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab asan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah asan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Ah, iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali bi bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi pada itu ko makkie. Mangajiki, mattangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakkobba tauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Kobbangi tauwe. Nasaba yase iya tu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matite mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iya tu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Ya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iya tu pengurusu travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkoto to ko suri monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena to tu matu paccapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccapureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napati Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikkiri tapala aleanna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iya tu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iya tu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nagasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, itu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ro? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajama bola, tania. Pareppa batu. Kasaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko kasi, manakko alimammu e?" Kala mago nakko ladde mana alimammu e. Aga naseng sahabat e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batu ko reppai, ubalu, iyanaro panreangengi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddare'e aja tapetturennu pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigie, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya, iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbang de na makanja timbanganna, paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng itu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko. Ya. Tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, ke pemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja iya to narui toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina iya narui toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda de je tu iya, ko iya matoddo de wokko pakalae, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, ko ka pakalae. De, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampongnge de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sorimonri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanjala na idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongeng itu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engkau runtuk penjelasan atau panrita. Makkeda, surat Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surat Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna Nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mai calla ko kiburu e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca korangnge, engka maneng mo tulle tanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Quran idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Qurangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro engka tu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu, sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang ka wedding pake assalama'ta. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, deje dipaponcoki cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, ciatoki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nengka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. De ni palettu okor. Nappai malaleng dijempu. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya nana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya nana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nana'e nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nana'e. De to nisseng iyaro nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijemput memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Tania to tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, maka dengka nureku meka bati tania. Dena pada, dena kuaro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangi dottoro'e. Deni nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro baik makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkada yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkada aja tona mupodangi makkada ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkeda Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasange ro to makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya. Iya ko engka ninreng agatta tau akkada bani, eh Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pe ko de nawaja uhallalakeng. Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakketta i jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkada, ko makkinrengi, makkada, de, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng, tau de naberes iya tu. Iya nakkada ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manumoko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkada jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iya nanti upau makkada iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkada, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkada, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninreng yanu 5 juta, bara'na, iya pe ko nawajai, alai na. Tapi iya ko de nulle mpajai, uwallalakeng. Aja na musingai. Jadi matu ko sori monri, Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan, itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrengngi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappani tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyana ti ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masiji nawaja. Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya, aja tillau doang, nawaja inrenna. Tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja, nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau dongeng ti te lebbi dalle'na, berarti illau dongengi sogi. Ah, na iya ko illau dongengi te sogi, malaika e millau dongengi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai. Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo, orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapuri palani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai to situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyana ti ampai ko engka tau malerri millau awae ni werru-werrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makoko atau matoa de na nasipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare rubai ye. Iya. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacoba gare. Taparewe'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewe, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de'na nasibawa ko manre, manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiri, sidibaki. De'na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahaba'e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba ni gare anre-anre nara, aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi, makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulung sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro laui madde'i. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to ga dalle. Jadi madde'i. Laui ko Nabitta nasa, na de je nangka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napi ga tau koro. Lo ga de muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewe'i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi ya, taparewe'i iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya ro poda wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanuladda, iya pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai, karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ko yolona televisi ciddi, kanyo kese na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena, lari si macanne, apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, dakku tau aga to, aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka kau nak tasuro kala, palenna jo HP mu ko 7 jammo. Aja mo tapaddengi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pole ko idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani okko desae makkero. Lettu okko kotae je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, Makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae ro. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insya Allah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, manna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangngi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya, na makalelean nawita, marru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri iya ko marru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak marru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai marru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau marru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro bani madde, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing kene itai. Na de nulle jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata ka kamarata engka WC-na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawami tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara e tu. De na pada ko bolaju. De ga WC-na ko dalam kamara e. Yawami tanae. To, sitonre, iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na, pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na to ko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelleang. Pole ni WC we, laoni ko kamarana liu. Dena memang tenna pappeneddinna. Nasaba magai. No silura ijingnge loko kamarana, loko kamara mandi lo. Kamakiro. Marejjing apa lo hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge mallo lisu. Iyana tu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata. Pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta. Onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara. Apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyana tu na maderri cia matinro matae maga. Maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakarena ka bali bolaku. Malang alina matoppi ara setan, nappa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu karena tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela abismillah ki, makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko engka memang ilaleng nappa ibaca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iyanatu ampai, iya ko makkeda ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No? Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasaero. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini, tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iyana mallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mapa mega toje panitia, macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu'e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang, narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah, Pelaksanaanna bawammi narampe Nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka maneng gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasanna tau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Bara'na subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda tau panrita, iya ko engka unta mallekku, sijan mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna 1000 rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudammi, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya ko engka tau pannennungengngi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kehusyuan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingi mi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingi mi. Iya ko taingngerangi bettuanganna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tania iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangngi lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang, wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sekadar lao kegai. Makko lebba tu tau massikiri e, na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tui Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrekaniro. Ita toli tuli makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iyami onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse. Tasuroi pakanjaki jennena. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, Wedding sato massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko tottama masigi e, nabba tauwe, aja natassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali wi bangnge. Selesaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada itu ko makie. Mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutui korangnge, tatutui. Tapappisaui mangajie, ko bangi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkada bang matita mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi ero Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Ya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iyatu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Makkiro. Namo Nabitta makkototo ko sori monri. Degaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu paccapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccapureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi, tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikiri degaga batasanna. Iyako degaga sikiri tapala alianna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaika'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iyatu Nabitta laiwajikangngi massempajang tahajud. Nagasaba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah, Dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai, makkeda, maddompengnge, mabbingkungnge, demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna paggalungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa suruga ni." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddarae aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau lao e boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroi e. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokoe, mappatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkeda makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iyanu makanja iya to naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina iya naroi toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalae, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, okko ka pakalae. De, aja. Apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Jadi tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampong de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sorimun ri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, Nappa iyako kiburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iyatu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca Suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engka uruntu penjelasanna tau panrita e. Makkada surah Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surah Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surah Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci to kita masuruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, pa iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawedding pakai salamata. Yasengnge pakai salama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus, namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, de je dipaponcoki cinampe minola. Nah, iya loh. Tapi ya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, de patalettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete. Oh, gitu. Iya ko de mumelle tengka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. De ni palettu okor. Nappai mallaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anana'e. Napodangngi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anana'e, tapi aja mupodangngi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Iya ko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro anana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro anana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya anana'e na to siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya anana'e. De to nisseng iyaro anana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyanaro riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya, bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Deni nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajjani dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro baik makkeda ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti ro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ro tau makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iye. Iya ko engka ninreng agatta tau akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya. Tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya. Nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga. Nasaba ipakkattai jolo iyaro die ninrangi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrangi, makkeda, "De, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng." Tau de na beres iya tu. Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikan. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okkoro sipulung. Tabayangkanni? Iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri to mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Iya. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninrai anu 5 juta, barakna. Iya pe ko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja na musinga. Jadi matu ko esso ri monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninra tauwe, nadapi wettunna nawaja, na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrangi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu taupa, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsana naro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, "Aga ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, "Tillau dongengi ni pallebbi dalle'na." Iya. Iya jaja tillau doang, nawaja inrenna. Tillau doangengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengi sogi. Na iya ko illau doangengi te sogi, malaika e millau doangengi idi. Iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. Depa nagenna. Iya. Pada mitu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Maksudnya, untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapuri palani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai e tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau maderri millau awae ni warung-warungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengi, Puangnge, degaga pintu langi tattutu, tabbuka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indokna, itu. Iya. Pak, maderri tutu nanae ko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna, monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewai lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de na nasibawa ko manre? Manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjennangengnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjennangengnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh itu, jamaah tabligh naseng makan berjamaah itu sipiring, sidibaki. De na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabae. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi tacoba di anre-anre narae. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Itu? Iya tu nasi kebuli kan de napenne-penne, monri baki mi. Makkole batu. Mabbarakka iya tu. Jadi, aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Laui, maddei. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to ga dalle. Jadi maddei. Laui ko Nabitta nasa, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napigau te koro. Lo ga de muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan, makan bersama. Jadi, taparewa ipe mangiro, usahakan iro nomoro siddi ya, taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya ro podau wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada iya pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kongka ka anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa jadi salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barra iya anak, manre ko yolona televisi ciddi, kanyokki ase'na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si macanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, nakku tau matoa aga toi. Makkuani ro ko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka kau nak tasuro kada, palenna jo HP mu ko 7 jammo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan, magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, na bali-bali tomatoanna, karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota e je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijae. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengi, tapi illau doangengi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokko marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniangeng limai, apa iya tu tau siakkatenniangeng limai, tau siallebinengeng. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokko to mana je tu iya, na makalelean nawita, maru'yani tauwe, sipabbicara ni siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gagu nah. Iya. Maderri ako maru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah, he. Pinungangi nappa mpitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tennia bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de, nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iya natu anunna, iya ko jing, suro bani made. Namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing kene itai. Na de anu le jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata ka kamaratan ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamaratta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara itu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara. Yawa mi tanae. To, sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. Dena memang tanna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge loko kamarana, loko kamara mandi lo. Ka makiro. Marejjing apa lo hindari ya? Iya, marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya na pale nangka mattengi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iyanaro jingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyanatu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iya na pakkennai ka bali bolaku. Manang alena matoppi ara setan, nappa tau itu lina salahkan. Jadi, itu kena tahu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappaguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko kami mangilala nappai baca, itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iyanaro. Iya, itu ampai. Ya ko makkadaka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No? Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba ko romonro lasaero. Saya kira iyanaro, engka pakkutana rona, makkada wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja moti lo anu, iya ko maini makkada meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkada mallungi. Tabaca niaro, ko tite makkada marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca niaro, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina," maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung. Apalagi ko tati-tati ni bosie na mapa mega toje panitia macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Ah, tu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulidta. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, iyaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang, yarega ibadah, ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijam mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang, degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderri ka iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja talangsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi mahanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe' tanrena gunana. Nasaba iya kongka tau pannennungengngi makuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringngerang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringngeranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting mabbacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingimi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingimi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala de gaga sala, de bettuanna, de gaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Kalau tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sakada lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri e, na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil bersikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere ti Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrekaniro. Ita toli tu makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringngeranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okki jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringngerang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoang. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, iyatu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki, tapi detona maladde iye. Iyami onna jenne e. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jenne'na. Bettuanganna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringngerangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de na makanja paringngeranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jaddidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne e natama issae, weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tau e nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi e, makruh hukumnya. Iya, nasaba ka iyaro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo salasainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangnge ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab azan, dan membaca doa sesudah azan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali iyatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat okko Nabitta, degaga. Tapi menjawab azan dan bersalawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah azan, laijamin Nabitta janciki syafaat. Iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabang tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni baliwi bangnge. Salasaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiya ijamae. Makkiro. Oh, jadi, pada mitu ko makkie, mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko bang tauwe, tatutui korangnge. Tatutui. Tapappisaui mangajie. Ko bangngi tauwe. Nasaba yase iyatu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Aja takkeda bang matite mangaji matokka aja, napabbisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi iyaro Nabitta janci, Pak, iyatu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, Engka syafaat umum. Iyako makkedai syafaat khusus, berarti edena istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurusu umrah, pengurusu haji, atau pengurusu travel. Iyatu pengurusu travel e, Pak, de'ga cau sijai lao bandara e, tapi de'gaga cau i monri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makkoto to ko suri monri. De'gaga cau sijai alena laiyolo bukkai pintunna suruga, tapi alena to tu matu paccapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi, paccappurengpi tama suruga umma'na de' nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi, Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai, malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi Tapegaiwi salawa'ta lao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikkiri de'gaga batasanna. Iyako de'gaga sikkiri tapala aleanna salawa'e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iyatu salawa'e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengngi malaeka'e, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah. Wab'atshu maqaman mahmudan alladzi wa'adta. Innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iya tu Nabitta, laiwajikangngi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi, itu, ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud, tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau manniae pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao darae, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, itu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ero? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna, Pak, galungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalung paddarae aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniaseng pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabitta nigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya ko meki salama okoro. Jadi de gaga na baca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng iyatu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau lao e boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Jadi idi mani tu nonroie. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makkokkoe, mapatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkeda makanja, tapi mega to nu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkeda kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna'ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkeda iya anu makanja, iya to narui toddo. Aja. Aja to makkeda iya mega duina, iya narui toddo. Aja. Aja to makkeda iyaro mega tau maccori, de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkeda, de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakala, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkeda iya, okko ka pakala, de. Aja, apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro, namo cedde mi tau ko tongeng monroi. Apa tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampongnge de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna'ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sorimonri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajattami natanai. Iyaro sempajang sunna istiharae onna makkeda nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal solewe ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanjala da idi mani kega wettu. Pura issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surat Taha. Tapi engkau runtuk penjelasan atau panrita. Makkeda, surat Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surat Taha. Ko melo ittama subuh, ibaca ero. Misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surat Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surat Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkeda, tau panrita makkeda akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna korangnge, de napalaba itae natunu api naraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, okko pi naraka nappa laiyala. Labu pi okko naraka nappa laiyala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi, taamalkan maneng iyaro, sempajang sunna e ko mai, baca korangnge, engka maneng mo tulle tanna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci tokki tama suruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu, gara-gara aga? Jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya, makkiro. Jadi, jenne mi. Baca Quran idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bangngi. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Qurangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, Pak, iyanaro engka tu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang kawan dipake assalamata. Yasengnge pake assalama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi, ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppunami itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Ini riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "Deje dipaponcoki cinampe minola." Nah, iya loh. Tapi yako ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, ciatoki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta. Ko ciaki, depa talettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattarekae makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. Deni palettu okor. Nappai malaleng dijempu. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya nana'e. Napodangi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya nana'e, tapi aja mupodangi makkeda iya pawajarengngi. Aja namupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Yakko irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nana'e, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nana'e de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nana'e nato siruntu ko pallawangengnge de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nana'e. De to nissengngi iyaro nana'e makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Tania to tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani, sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena kuaro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iya se bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntui pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Ini. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro mai makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkeda yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkeda, aja tona mupodangi makkeda ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana te okko padang mahsyar? 80.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko padang mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro saf pertama, 3000 taung mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 taung. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko haddesa e al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taung e. Magana kira-kira idi, laoki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iye. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ero tau makkeda, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iye. Iya ko engka ninreng agatta tauwe akkeda bani, "Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng." Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkettai jolo iyaro die ninrengi tauwe. Iya kare? Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengi, makkeda, "De, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng." Tau de naberes iya tu. Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manu moko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya kui pasipulung manengi tau Sidrap e, yolli manengi tau Sidrap e, nitiro ko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengi dita. Aja takkeda, ko de nawaja de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Tapi tapodangi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninreng yanu 5 juta bara'na. Iya pekko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja na de nawajai, setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya ko ninrengi dita te 10 juta na de nawajai, ta 5 juta tu angka'na passidekata sosso. Iya. Nah, ta 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa nitania bangsa nana ro de nawaja inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya mala'na napake tama suruga. Iya. Iyanatu ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makkeda, aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja. Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkedaka, tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya jaja tillau doang nawaja inrenna. Tillau doangengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja, nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengi sogi. Ah, na iya ko illau doangengi te sogi, malaika e millau doangengi idi. Ah, iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de name waja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pernah genna. Iya. Pada metu naseng Nabitta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na, sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Aga senna? Untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi. Magai? Nasaba anakna depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu ko engka tau matoa lai bobo, orang tua kita. Rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapu ripalani tu. Nggih. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai to situ ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iya nanti ampai ko engka tau malerri millau awai ni warru-warrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengngi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengngi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tudongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tutu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidik makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko tau matoa e de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette 1 wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lao ko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jam de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jam mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we nalakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewa'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de na nasibawa ko manre? Manre masara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yaregga igattungi pajjannangangnge nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, laipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiring, sidibaki. De na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko mattengngangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tengngana, karoma sibawa roti. No? Tapi coba digare anre-anre nara e. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi. Makkole batu. Mabbarakka iya tu. Jadi, aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulungi sibawa anakta. Taolli anakta, sibawa keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iya di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro. tabib. Nakiri Nabitta loko siddie kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro laui madde'i. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to ga dalle. Jadi madde'i. Laui ko Nabitta nasa, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe, aga memang napigau te koro. Lo gare muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa i pemeng iyaro. Usahakan iyaro nomoro siddi ya, taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki sibawa wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya ro podau wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada, iya pero maloloe maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa dia salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi sibawa baineta, sibawa anakta manre, makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barra iya anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyo kese na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si macanne apa lewa. Engka to i tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, dakku tau aga to, aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka dah kau nak, tasuro kada, palenna jo HP mu ko 7 jammo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de namabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, nabali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iyana bahaya ko tamani okko desae makkero. Lettu okko kotae je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengi, tapi illau doangengi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta mpai benena, benena Nabitta, naggangkuleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengi, makanja. Napa iya je tu sunnana makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, manna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang limai, apa iya tu tau siakkatenniang limai, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya, na makalelean nawita, marru'yani tauwe, sipabbicarani siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja namurusu, iyaro, suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gaga gunana. Iya. Maderri ako marru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu Pak, saya tidak marru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai marru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran Surat Taubah he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau marru'ya, tetta engka ko tu ko tania bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde, Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iyanatu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri gangguang. Dua tellu ni paru iya makkeda, iyanatu anunna, iya ko jing, suro mani made, namaka je ega, Pak, tasaka mai iya tu jing e kene itai. Na de anu le jokka e. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata ka kamarata engka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamarata, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawang mi tatutukangi. Magai nalao lisui jilla ko kamara e tu. De na pada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara e. Yawa mi tanae. To, sitonre iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelle. Pole ni WC we, laoni ko kamarana liu. De na memang tanna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi lo. Ka makkiro. Marejjing apa lo hindari ye. Iya, marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya napa le nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge mallo lisu. Iyanatu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyanatu na maderri cia matinro mata maga, maderri bali bola ini salahkan. Asa de to iya na pakarena ka bali bolaku. Malang alena matoppi ara setan, nappa tau itu dinasalahkan. Jadi, itu kena tamu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappaguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, abismillah ki, nitutu jendela, abismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi, pai ko ayat kursi manassa de natama. Iya, mikong kami mangilala nappai baca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iya naro. Iya tu ampai, ya ko makana ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan kita tutu iko wenni. No? Bacangi sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro la saya. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana rona, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iya ko aja mo tillo anu, iya ko maini makkeda meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabaca ni ero, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca ni ero, Allahumma hawalaina wala alaina. Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi, de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina." Maderri tia upake ko maccarama ka, iya namallung, Apalagi ko tati-tati ni bosie na mapa mega toje panitia macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolokatto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu e. Ina riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Ah, tu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya je magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 bulan, sebenarnya 1 bulan saya alpa. Karena untuk bulan Maulid memang dengan bulan Rajab, saya minta untuk dikosongkan karena nanti pengajiannya sekaligus Isra Mi'raj. Jadi begitu. Kalau bulan Maulid, ya jadi acara Maulid tak. Memang sebenarnya bulan kemarin ada satu kosong, tapi saya tidak bisa dapat karena ada perubahan jadwal penerbangan. Jadi tidak bisa. Makie. Iyaro sitongenna ko to mabbicara pakkasiwiang, yaregga ibadah, engka ibadah memang napattentu Puang Allah Ta'ala cara dikerjakan dan juga wettunna. Sibawa iyaro ibadae dijelaskan manfaatnya. Ye, jadi engka tu pakkasiwiang narampe memetto nabitta kegunaanna. Sibawa tata cara pelaksanaannya dan waktu pelaksanaannya. Engka to ibadah pelaksanaanna bawammi narampe nabitta, tapi tidak ditetapkan waktunya. Idi mani bawang kega wettu nionroi jamai. Jadi engka ibadah itetapkan wettunna, itetapkan cara pelaksanaannya. Engka to pakkasiwiang yarega ibadah ipattentu cara kerjanya, tapi de nipattentu wettunna. Kemudian masing-masing iyaronna pakkasiwiangnge, ko to melo mabbicara manfaat, pasti engka mana gunana. Tapi matu saya akan coba jelaskan dua tellu penjelasan atau panritata berkaitan dengan ibadah-ibadah khusus, iya engkai memiliki nilai sangat besar narekko ibandingi dengan ibadah-ibadah yang lain. Termasuk engka yaseng tapakkoro, engka to yaseng sikkiri. Iyako makkedaki zikir, berarti anu naleppakeng lillah. Iya. Kalimat-kalimat thayyibah. Barakna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Sikkiri iyaro. Engka to sikkiri tidak dilafazkan, iyanaro yaseng tapakkoro. Jaji de naleppakengngi lillah, tapi pappeneddingngemi ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. De gaga baca. Iya. Tapi iya ibadaewe makkedai Nabitta, sijammi bawang, sebenarnya tidak dihitung 1 jam. Cuma iya ku iyaro untae mallekku gangka mapella onroanna mallekku, seperti itu lamanya. Nah, makkeda to panrita, iya ko engka unta mallekku, sijan mallekku, istilahnya tinggal di situ, nappa mapella onroanna. Sehingga makkedai, sijammi tettudang tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Jadi engka tu pakkasiwiang degaga bacana. Pappeneddingngemi macawe ri Puang Allah Ta'ala. Degaga lafaz. Maderrika iya upoda jamaah makkeda, termasuk saya sering sampaikan makkeda, usahakangi nengka pakkasiwiatta tidak dilafazkan. Usahakangi nengka. Apa biasana ko ibadah, iyana ipalla-paleng, biasana engka kaitanna sibawa lino, engka to kaitannya dengan jumlah pahala. Iya. Jadi yopo ko tapakkoro, de memang to gaga. Merasa diri bersama dengan Allah. Jadi tuda-tudami, tapi ero di saat kita duduk, iranna-rannai kehidupannya. Nassabari namacawe alewe lao ri Puang Allah Ta'ala. Maka orang yang seperti ini dihadiahkan ibadahnya itu sama dengan melebihi, bahkan yasei naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu. Jadi kega wettu dipake iyaro, makanja ko wettu-wettu tenang. Kesa wettu-wettu tenang di saat menjelang masuknya waktu subuh. Iyare'ga sepertiga malam. Ya ko motoki massempajang tahajud, iyaro ipake. Jadi ko to purana massempajang, bisa juga di antara sholat, Pak. Jadi puraki massempajang tahajud dua rakang aja ta langsung makkedde. Tudangi jolo, tapakkoro lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi tidak ada lafaz. Degaga yaseng makkeda dibaca subhanallah walhamdulillah, de dibaca. Degaga mallapaleng. Iyanatu biasa naseng tomatoa riolo makkeda, engka sikkiri tannaleppakeng lillah. Iya. Jadi iyanaro namassu. Jadi hanya merasakan. Lai bettuangenna pappeneddingngemi irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Makanja ipake iyaro nasaba magai liwe tanrena gunana. Nasaba iya kongka tau pannennungangi makkuatu, itu terlatih. Kenro-kenroi monro toli merasakan kehadiran Allah. Sitongenna iyaro makanja ilati, apa mega tau massikkiri, de naringerrang, mabbaca bammi. Jadi engka tu tau nabaca subhanallah, tapi iya ko paringerranna lao Puangnge de gaga. Iya. Manna baca bammi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Tapi untuk mengingat kekhusyukan tidak ada. Yang penting bacai. Iya. Pada ko massikkiri ko pura massempajang subhanallah. Yang penting genne 33. Ah, iyaro. Jadi tennia iyaro sitongenna pokok, tennia rilellung. Iyaro isappa, pekkoi carana supaya menghadirkan Allah dalam ingatan. Iyaro lafaz e pangantara'mi. Iyanatu iya ampai, Pak, marepa wappagurung makkeda, iya ko to suju ko laleng sempajang, naibaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aja talari lokkoro subhana rabbiyal a'la, aja. Iyamiro lapalengnge ibaca, nappa ipasisumpung ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Sambil bisa berdoa. Apa iya tu kalelleanna idi tauwe, iya tu atie bisa merasakan. Iya. Iyanatu nengka tau makkeda, tuli napeneddingi alena macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, kan peneddingngemi tu. Iyasengnge tu mabela macawe, pappeneddingngemi. Iya ko taingngerangi bettuangenna, tapeneddingi kehadiranna Puang Allah Ta'ala, merasakan kehadiran Allah, macawe i. Tapi iya ko de taingngerangi, mabelai, pada yang jauh itu itunya, tennia iya tu makkeda, nasalaiki Puang Allah Ta'ala de. Apa jantungnge bawang, iya na stop, mate toni. Jadi rahmat Allah itu tidak pernah lepas. De nengka naleppa pole ko watakkalewe. Iya tona ibadah, jadi ka makkeda ka onna engka manfaatna. Iya tona ibadah, paringngerangnge lao ri Puang Allah Ta'ala, namo de gaga baca, itulah ibadah, iyanaro pakkasiwiang, wedding papole atennangeng atuo-tuongeng lino. Apa iya ko sikkiri'mi, ai, na de nacciori paringngerang, namo tabaca sisebbu de to tatennang. Agala degaga sala, de bettuanna, degaga bedana tau jangengnge mannenna situru-turu. Karo to, tau jangengnge kako tau jangeng mannenna situru-turu de sekada lao kegai. Makkolebba tu tau massikkiri e, na de napahadere i paringngeranna. Nah. Tapi engka tau mullei sambil berzikir menghadirkan. Engka tau mullei iyaro. Silakan, idi mani bawang. Tapi iya ko sempajang, sipulung manengngi. Engka ti lapalengnge, engka ti pappeneddingnge, ipahadere tu Puang Allah Ta'ala, engka toni garakangnge, iyanatu ampai de nulle sukku sisengnge. Iya, de nulle sukku sisengnge iyatu. Apa maderri tu itaro, makanja seddi merasakan kehadiran Allah. Engka siko tu matu leppa, makkeda sienrekani ro. Ita toli tu makuatu. Jadi, de metto nulle sukku e. Makanya, iyatu ampai, Pak Bu, iya ko to melo massempajang, iyaro jolo maladde taperhatika jenne e. Makkedai tau panrita pahakikie, iya nengka tau de namakanja paringerranna ko jenne e, de namakanja kehusuanna ko jenne e, de to nulle husu e tu massempajang. Iya. Jadi, iya ko meki terbantu khusyuk dalam sholat, pengarunna tu okui jenne. Jadi, usahakan itu majjenne, matennangi. Aja na to terburu-buru. Aja to na tuli to mabbicara. Tapi iliseri paringerrang, paling makanja pa narekko irulle liseri paddoangeng. Iya. Jadi ko wudu, yang kedua, pakeangnge mappengaruh to tu. Yang ketiga, onrongnge massempajang, napengaruhi tokki itu. Jadi, na pakeangnge makkeda ko mepi massempajang ni pake, makanja ladde tu. Kemudian makkeda tempat onrongnge, itu ko makanja mati onrongnge massempajang napengaruhi tokki. Tapi de tona maladde iye. Iya mi onna jenne. Jadi, iya ko engka tau makkeda marejjinga iya khusyuk ko sempajangnge, maderri kalesse-lesse, tasuroi pakanjaki jennena. Bettuangenna tennia iyaro makkeda bissana limanna makanja, paringerrangnge ri wettu majjenne'na isuro pakanjaki. Iya. Bahkan engka dua tellu tau panrita iyatu, iya ko de namakanja paringerranna ko jenne'na naulangi peameng. Majjenne peamengngi. Iyatona tu nengka yaseng jadidul wudu, mappakabaru jenne. To pura massempajang mangaribi de narusak jenne, natama issae. Weddingngi lao majjenne. Tapi aja nabappa tae nappaki massu. Aja nabappa tau e nappaki massu. Magai engka haddesa ulolongeng makkeda iya ko bangngi teni salai masigi, makruh hukumnya. Iya, nasaba kaya ro bangnge sitongenna pangollina. Aja na to massu. Iya ko meki massu, tajassisengngi jo selesainna bangnge, nappaki massu majjenne, nappaki tama peameng. Jadi aja na sementara bang tauwe, nappaki massu. Iyanatu ampai pakkasiwiangngi ko bangngi tauwe, weddingngi sitongenna massempajang sunat tahiyatul masjid, cuma rogiki. Jadi iya ko bangngi tauwe na to tama masigi e, wedding sa to massempajang sunat tahiyatul masjid, tapi rogiki. Nasaba yasei menjawab asan dan membaca doa sesudah asan dibanding dengan sholat sunat. Kenri monro kelebihanna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mangkalingai bangnge, nappa nabali yatu bangnge, kemudian bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah asan, maka orang itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya. Iya ko sempajang sunat tahiyatul masjid, degaga jaminanna syafaat. Degaga. Degaga makkeda nigi-nigi massempajang sunat tahiyatul masjid, yalengngi syafaat ko Nabitta, degaga. Tapi menjawab asan dan bersolawat setelahnya, kemudian membaca doa sesudah asan, laijaming Nabitta janciki syafaat. Ah, iyanatu ampai ko to tama masigi e, nabba tauwe, aja na tassempajang sunat tahiyatul masjid jolo, tetto bawanni bali wi bangnge. Selesaipi iyaro nappaki massempajang sunat tahiyatul masjid. Makkiro, walaupun boleh. Cuma rogimi, nasaba yasei salaiye, naiyai jamae. Makkiro. Oh, jadi, pada itu ko makie, mangajiki, matangangi mangaji misalnya Pak Buto, pura mangaji-ngajiki, natakko battauwe, tatutui korangnge, tatutui. Tapappisaui mangajie, ko bangngi tauwe. Nasaba yase iya tu baliwi bangnge daripada kita membaca Al-Quran. Ji aja takkada bang matita mangaji matokka aja, napappisaui. Tabaliwi jo bangnge. Karena itu ada barakahnya. Iya. Jadi ero Nabitta janci, Pak, itu tau janci syafaat, Pak, Bu. Mega-ega. Cuma memang iya syafaatna Nabitta dua rupa. Engka syafaat khusus, engka syafaat umum. Iya ko makkedai syafaat khusus, berarti edena Istilahnya Nabitta renrengi tama suruga. Nabitta to paleppangi okko Talaga Kausar. Iyami ko syafaat umum, tau madosae na mega iye. Apa okko mani naraka mallau lisu Nabitta malai. Biasaki mita pengurus umrah, pengurus haji, atau pengurus travel. Iya tu pengurus travel e, Pak, dega cau sijai lao bandara e. Tapi degaga cau imonri menre ko pesawat e. Oh, iro. Namo Nabitta makko toto ko suri monri. Degaga cau sijai alena la yolo bukkai pintunna suruga, tapi alena totu matu pacapureng. Nasaba malao lisu lao malai umma'na ko naraka, napatamai suruga. Iya. Jadi paccappureng pi tama suruga umma'na de nagaga matu, napatima Nabitta. Jadi Nabi yang pertama masuk ke dalam surga, tapi juga sekaligus dia yang terakhir. Nasaba magai malao lisu lao malai umma'na ko naraka napatamai suruga dengan syafaatnya. Iya. Iyanatu ampai Pak Bu, upasangi tapegaiwi salawat talao Nabitta, pegaiwi. Iyanaro sikiri degaga batasanna. Iya ko degaga sikiri tapala alianna salawat e tona bawang. Iya bannaro tapegai. Apa barakka loppo iya tu salawat e. Iya. Najanciki Puang Allah Ta'ala pammase, nillau addampengengi malaikae, najanciki Nabitta syafaat. Yasengnge syafaat pattulung maraja pole ri Nabitta. Iya. Wasyarafa wad darajata aliyatan rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Tu memang khususiana Nabitta. Apa iya tu Nabitta laiwajikangi massempajang tahajud. Naga saba wajibna sempajang tahajud e, iyanaro passabareng na Nabitta bisa memberi syafaat. Jadi itu ya ku idi sunnami. Sunnami mattahajud tapi Nabitta wajib. Wittiri e ko Nabitta wajib to. Iya, makkaroba wajib to. Iya, idi sunnami. Wittiri e sunnah. Tapi untuk Rasulullah itu wajib. Iya ko sempajang tahajud, iyanaro menyebabkan dia bisa memberi syafaat. Iya. Jadi khususiah. Kemudian, engka to pakkasiwiang, engka to pakkasiwiang, Pak Bu. Watakkalewe mi. Degaga baca. Kega yaseng watakkalewe, sininna tau mannia e pigau deceng, namo mani hallao galungnge, namo mani hallao dara'e, jokkana iyaro mancaji passidekka maneng. Tapahang ya? Jadi aja tasalah pahangi. Jadi sininna pakkasiwiangnge yang disandarkan kepada Allah dan itu ibadah kepada Allah. Nah, garakanna watakkalewe, iya tu ampai makkeda maddompengnge, mabbingkungnge demi mencari nafkah halal untuk keluarga, aga gunana ro? Itu adalah sedekah. Jadi itu sitongenna, Pak, galungnge, Pak. Aja takkeda makurang pahala, de. Sininna namo jokkana ajewe tu lao galungnge. Ko iniakeng memettui untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk keluargata, insya Allah. Degaga tau ibau limanna ko Nabitta kecuali tukang batu. Ya, tania tukang batu pajjama bola, tania. Pareppa batu. Kesaba'na Nabitta, lao mala batu, nappa natette, nareppai. Iyanaro nabalu. Nassabari limanna maddori-dori. Malleppa-leppa limanna. Nasaba eganna naro malleppa-leppa limanna, iyanaro namajjamai siba Nabitta, natakko tappangala iyaro limanna Nabitta, kan makaropa limanna. Nale Nabitta nagilingi limanna sahaba'na, nappa naita. Nappa makkutana Nabitta makkeda, "We, magi nakko manakko limammu e?" Kala mago nakko ladde manaha limammu e. Aga naseng sahaba'e makkeda, "Ya Rasulullah, iya kasi iya jama-jamakku mareppa batu. Iyanaro batue ko ureppai, ubalu, iyanaro panreangengngi keluargaku." Tetti wae matanna Nabitta, nappa nala Nabitta iyaro limanna sahaba'na nabaui. Naga naseng Nabitta, "Bikene makko manemmui ummakku e matanna ni pappeneddikku. Isa surugani." Coba. Jadi beratnya mencari nafkah yang halal itu sitongenna pintunna suruga iya tu. Jadi idi paggalungnge masessae maggalu paddarae aja tapetturennu, pammase ko tu, Pak. Iya. Jaji aja takkeda iya paniasa pakkasiwiang ko to tama masigi e, wai de. Namo mabbingkung itu pakkasiwiang to, yang penting iniakengngi untuk mencari nafkah halal untuk keluarga. Iya. Sebab makkeda Nabi, tenigi-nigi salai bolana lo sapparengngi dalle halala keluargana, maka dia berjihad fisabilillah. Guru sikola makkoto, pappasa makkoto, iya. Iya miko pappasa na makalasi-lasi, mattimbangi de na makanja timbanganna. Paggalung magala mesa i galunna tauwe, masalah itu. Iya. Jadi ya komeki salama okoro. Jadi de gaga nabbaca ya, watakkalewe mi laihitung. Narekko jokkai makkareso, naturungi pusa massappa dalle, itu menjadi barakah. Iyanaro sitongenna pakkasiwiang lanroale. Iya. Nasaba sininna tu jongkana ajewe, passidekka. Passidekka maneng itu. Jadi jongkana ajewe lao massappa dalle maga ko mai, passidekka. Tapi makkotoro tau laowe boto. Jongkana ajena mancaji masalah to. Itu kere. Jadi idi mani tu nonroie. Iya. Nasaba iya na dena idi pakanjaki, apalagi keadaannya makokoe, mapatassela-seleng. Sidrap ini saya tidak mengatakan to makkada makanja, tapi mega tonu makaleleang. Iya. Jadi idi na tu nonroi, apalagi macawe i pemilihan. Pemilihan kepala daerah, kepemilihan gubernur, pemilihan bupati. Tasappa-sappa iyaro tau weddingnge mappedeceng. Iya. Iya ko de tissengngi makkada kega tau wedding mappedeceng, assempajang sunna ni tillau patunjuk. Aja na to kaciu-ciu, kacuru-curu, makkada iyanu makanja iya to narui toddo. Aja. Aja to makkada iya mega duina iya narui toddo. Aja. Aja to makkada iyaro mega tau maccori de. Iya tu yasengnge deceng, manessa. Namo de na mega tau maccori ko decemmo. Iya, Pak, maderri makkada, de je tu iya, ko iya mattoddo de wokko pakalai, okko mattongengnge. Namoi kala, ko tongemmoi. Iya, aja takkada iya, okko ka pakalai. De, aja, apa iya ko pakalai na masalah? Pekoni. Jaji okkoki tongengnge monro. Namo cedde mi tau ko tongemmo nonroi. Apa, tettai pertanggungjawabkan. Kenri melo lona de dipertanggungjawabkan. Jadi tapakanjaki iyaro cedde anu e, 5 taung tu, 5 taung. Wija-wijatta tapadecengi, tingngerangi kampotta he. Tingngerangi, na masola tu kampongnge de gaga. Iya. Apalagi keadaan sekarang itu berat. Iya, jadi de ti awak jello makkeda iya tatoddo de gaga. Assempajang sunna ni millau patunjuk. Iya ko engka nalengngi Puang Allah Taala patunjuk makkeda iye, iyanaro tatoddo. Iya ko ke sorimun ri matu nengka malaeka'e, de na idi natanai, sempajatta mi natanai. Iyaro sempajang sunna istihara onna makkeda, nasempajangnge mewaiki. Apa iya tu amal soleh we ko laleng kuburu, nappai okko kuburu e mabbantu tau memenni. Iye. Korangnge makoto, syafaatna korangnge. Iya tu ampai ko to melo matinro, makanja ladde idi mani kega wettu. Pura gas issa, pura gassara, sebelum galoro. Ko mabbaca suratul Mulk, apa newai tongengngi tu. Iya. Iya ko de na iyaro tabaca, bisa juga membaca Quran surah Taha. Tapi engkau runtuk penjelasanna tau panrita e. Makkada surah Taha itu makanja ibaca narekko melo ittama subuh. Iya, surah Taha. Ko melo ittama subuh ibaca ero, misalnya puraki massempajang tahajud, meki mangaji-ngaji, iyanaro surah Taha tabaca. Aga keutamaanna? Narampei ulama pattareka ero, ulama hakikia. Makkeda nigi-nigi bacai surah Taha sebelum subuh, de nanrei tana watakkalena tu ko mate. Diutuhkan jasadnya. Engka to makkada, tau panrita makkada akan dijemput langsung. Idi mani. Tapi aja na iyaro maladde ilellung, kita butuhkan syafaatnya Al-Quran. Apa iya tu syafaatna Korangnge, de napada syafaatna nabitta, de napada syafaatna ulamae. Iya syafaatna ulamae kopi naraka nappai pasalama. Iya tosi syafaatna Korangnge, de napalaba itae natunu api neraka. De napalabai. Nappai mecalla ko kiburu'e newai memenni. Okko padang mahsyar, yewai tokki. Iya. Jadi, iya tu Korangnge syafaatna. Jadi, sepakat ulama itu bahwa syafaat Al-Quran itu menjaga orang tidak terkena azab. Iya. Najagai tauwe. De nakennai paccallang. Iyo poko syafaatna Nabi taronna, yang syafaat umumnya, Okko pi naraka nappa le yala. Labu pi okko naraka nappa le yala. Iya. Jadi itu penting sampaikangi. Jadi taamalkan maneng iyaro sempajang sunna e ko mai, baca Korangnge, engka maneng mo tu letenna. Iya ko de tulle mamalkan maneng, tasappani ciddi tapannennungengngi. Namo jenne mi ko mannennungeng moi, ijanci to kita masuruga. Apa tau masija tama suruga Bilal tu gara-garaga jenne napannennungeng nappa tuli massempajang sunna ko pura majjenne. Yaseng sempajang sunna wudu. Makkedai Nabitta, "Wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga." Berarti masija tama suruga kan? Iya. Makkiro. Jadi jenne mi. Baca Korangnge idi tuli mangaji, ngajiki tapannennungengngi. Karena itu bisa memberi syafaat. Tapi iya ko Suratul Mulk onna, tabaraka, tapalai. Aja tabaca bang. Tapalai supaya yappunnaiwi. Apa iya tu Korangnge bisa memberi syafaat. Iyanaro na makkeda yapalai. Termasuk inna a'taina itu bisa memberi syafaat juga. Qul huwallahu, pa iyanaro katu biasa urampe makkeda engkai imang, 5 taung imang caji mattuli qul huwallahu naganrusu. Makkedai Nabitta, nasaba pappujimmu loko qul huwallahu sibawa ko matu tama suruga. Itu. Iya, jadi makkiro. Jadi usahakan inang ka wedding pakai salamata. Yasengnge pakai salama, jenne ga, sempajang sunna ga. Apalagi ko wenni Jumai, ko wenni Jumai engka tu sempajang sunna khusus. Namanya tahwini sakratil maut. Jadi ko puraki massempajang mangaribi, sempajang sunna'na mangaribi, akkeddeki massempajang sunna mangaribi monrinna to ba'diyah. Dua rakang. Tapi rakaat pertama ibaca Izazul angka 15. Rakaat kedua juga membaca Izazul 15 kali. Jadi panguppuna mi itentukan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Ibaca 15 kali setiap satu rakaat. Iyana riaseng sholat sunnah tahwini sakratil maut. Itu hadisnya hasan. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat ini, maka dia akan dimudahkan menghadapi sakarat. Iya. Ilomoiyangngi sakratul mautna. Yang kedua, ipatajangi kiburu'na. Yang ketiga, maponco iletengngi siratal mustaqim. Dipendekkan. De, engka tau panrita makkeda, "De je dipaponcoki, cinampe minola." Nah, iya loh. Tapi ya ko ciaki lokkoro, ciaki lokko siratal mustaqim, cia toki itimbang amalata, engka amalan napagguruangeng Nabitta, ko ciaki, de patalettu okoro, nappaki malalang oko padang mahsyar rijempu memenni. Iyanatu nangka biasa pappatteppu-teppuna tau panrita pattareka e makkeda, "Iya tomi atu mu masessa lete ko meko lete." Oh gitu. Iya ko de mumellete engka lalenna. Ternyata memang ada hadis yang membahas tentang orang yang baru berjalan menuju kepada mahsyar sudah dijemput oleh malaikat. De ni palettu okor. Nappai malaleng dijemput. Niga iyaro? Tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Iya. Jadi, loki sappa pesantren atau panti asuhan atau engka anak-anak massikola tissengngi makkeda de namampu iya anak-anak. Napodangi gurunna. Makkeda iya pawajarengngi pakkamajana iya anak-anak, tapi aja mupodangi makkeda iya wajarengngi. Aja mupasiruntuka, tapi anak-anak depa nirisseng. Ya ku irissengngi de nacocok. Jadi loki sappa pesantren, de nengka taita iyaro nanae, de to tissengngi asenna. Tapi idi wajarengngi di sikolana. Idi wajarengngi makkapala. Tapi iyaro nanae de to nissengngi makkeda niga tau wajarengnga di sikolaku. Jadi tau massidakkai de nissengngi makkeda niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Iya matu ko salasaiwi iya nanae nato siruntu ko pallawangengnge, de nirisseng makkeda iya biasa bantu iya nanae. De to nisseng iyaro nanae makkeda iya tau biasa bantu kae. Iyana riaseng sedekah yang tidak diketahui dan yang disedekahi tidak tahu. Iya ko engka tau makkua batena massidekka naseng Nabitta e, nappai mallala lokko padang mahsyar, ijempu memanni dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Iya. Ternyata tau sogi, yang penting meloki. To? Sappani sikola. Iya, tapi aja naiya tissengnge, makkeda engka nureku meka bati tania. Dena pada, dena koro. Kemudian engka to manfaatna yang kedua. Iyanaro wedding pake bertawassul. Iyaseng bertawassul, iya ko takko engka lasa kennaki na dena naulle dottoro'e, angka tangangngi dottoro'e. Dena nissa buraiwi. Atau depa naruntu'i pabburana. Assempajang sunna hajja'ni dua rakang, nappa tillau barakka'na iyaro amalatta, supaya weddingngi napasau Puang Allah Ta'ala pole koro lasae. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Jadi makkiro. Jadi engka, iyanaro baik makkadaka ona engka tu passidakka jalan pintas. Termasuk amalannya dan disebutkan. Tapi iyami ronna engka sara'na, de nawedding irissa niga tau isidakkai. Iyaro sara'na. Aja to titai. Makkada yanu, tidak usah. Tapoda toni iyaro tau talengnge amana makkada aja tona mupodangi makkada ya bantui. Itu kalau itu yang bisa kita lakukan itu luar biasa, Pak. De natalo antri metta. Apa siaga tana teo ko Padang Mahsyar? 88.000 tahun berdiri tanpa alas kaki dan tidak ada tempat bernaung. 80.000 tahun. Makkedai Nabitta, iya ko sipulung itu ko Padang Mahsyar, 3000 tau yalalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. 5000 tau yalalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Berarti iyaro sa pertama, 3000 tau mattajeng, nappa wedding tama suruga. 3000 tau. Na dessa kada nomoro siaga yonroi idi. Na iya nomoro siddi ko hadde'e, al jihadu fi sabilillah. Hanya orang yang mati syahid itu. Iya lagi 3000 taungnge. Magana kira-kira idi, loki bawa bangnge antri tetto mattajeng nomor antriang, ogang kasiratu maderri masussa. Iya. Iyanatu ampai sere'na so 2 bulan yang lalu pasangnge ro tau makkada, iya ko engka inretta sibawa engka pappinretta, hallalaka bawani. Iya. Iya ko engka ninreng agatta tau akkada bani, eh Puang, iya ko nawaja utarimai, iya pekko de nawaja uhallalakeng. Supaya ko sori monri matu de napanrasa-rasaki. Apa tau makkinrengnge? Iya, tau makkinrengnge sibawa tau mappinrengnge pada-padai terlambat tama suruga. Iya, nasaba masalah iselesaika jolo. Iya miko idi minreng matu isingaki. Tapi tette de to tama suruga, nasaba iselesaikangngi jolo. Iya ko idi mappinreng, nainrengngi tae dita, de to nacocok to tama suruga, nasaba ipakkettai jolo iyaro die ninrengngi tauwe. Iya kare. Iyanatu iya ampai ko engka tau makkeda, ko makkinrengngi, makkeda, de, okko pi esso ri monri to mappasilolongeng, tau de naberes iya tu. Iya nakkeda ko pi esso ri monri mappasilolongeng, manumoko la yolo mokki, yolo moi tauwe, iya wi tau ko meni tama suruga na toli engka mopa makkeda jolo-jolo, sappai jolo iye. Tena iselesaikang. Aja na to mabela, Pak, iya ko ipasipulung manengngi tau Sidrap e, yolli manengngi tau Sidrap e, niti lokko galungnge. Nappa tau ciddi mi sappa, aja na Sidrap, okko bappasae, tau ciddi sappa na de na to majjanci maccenne ki dale tu le runtu'i. Apalagi sininna ise'na lino mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge, Yahudi, kapere, Nasarani, engka manengngi okoro sipulung. Tabayangkanni? Jaji iya tu, iya nanti upau makkeda iya ko engka tau minrengngi dita. Aja takkeda, ko de nawajai de, ko pi esso ri monri tu mappasilolongeng. Tania kabanni, iya pale ko nawajai utarimai. Tapi iya ko de naulle mpajai lau hallalakeng. Iya. Tapi tapodangngi anakta. Mate kammai nalena simalellu. Jadi tapodangngi makkeda, akibuaki wasiat. Makkeda engka tu diku ninreng yanu 5 juta bara'na. Iya pekko nawajai alai nak. Tapi iya ko de nulle mpajai, uhallalakeng. Aja namusingai. Jadi matu ko sori monri Puang Allah Ta'ala namurusukangi. Iyanatu nakkeda, "Wa antasaddaqu khairul lakum," jika engkau putihkan itu yang lebih baik. Iya. Tapi engka to tu kanja'na tau mappinrengnge. Apa makkeda Nabitta, iya ko engka gagamu ninreng tauwe, nadapi wettunna nawaja na de nawajai, Setiap hari itu seperdua dari situ adalah sedekahmu. Iya, ko ninrangi duita te 10 juta na de nawajai, tang 5 juta tu angkana passidekata sosso. Iya. Nah, tang 5 juta. Jadi engka tu tau, Pak, engka dina sitongenna, engka dina. Nappa ni tania bangsanana ro de nawajai inrenna, tapi de nawajai. Laitutukangi paringerranna na de nawajai. Magai? Sengaja de nawajai, nasaba iyaro tau mappinrengnge meloi Puang Allah Ta'ala ko genna iya malakna napake tama suruga. Iya. Iyana ti ampai ko engka tau, makai garo tau maderri ma-SMS, Pak, makana, "Aga ibacangi, ibacangi, Pak Ustaz, tau ko engka inrenna ko idi na masija nawaja." Makai garo makkutana, aga naseng ibacangi. Ciddi mi upodangi, makkadaka, tillau dongengi ni pallebbi dalle'na. Iya. Iya jaja tillau doang, nawaja inrenna, tillau doangengi ni pallebbi dalle'na. Iya ko lebbi ni dalle'na, weddinni nawaja inrenna to. Kan makkiro. Jadi, iya ko illau doangeng tite lebbi dalle'na, berarti illau doangengi sogi. Na iya ko illau doangengi te sogi, malaika e millau doangengi idi. Iyaro. Jadi aja takkeda, "Wi, maga meni aji iyanu de namewaja ide." Aja kamma iyaro gagae narahasiakangi Puang Allah Ta'ala nasaba amala'ta melo ipaggenna tama suruga. De pada genna. Iya. Pada mitu naseng Nabi ta makkeda engka tau matoa ipalampiri umuru'na sehingga anak-anaknya yang bekerja keras untuk mendidiknya. Maksudnya untuk najampangi. De nadidik tapi najampangi. Najampangi tomatoanna, ipalampiri umuru'na tomatoanna, najampangi, magai, nasaba ana'na depa nagenna amala'na napake tama suruga, sehingga orang tuanya dipanjangkan umurnya, supaya nanti anaknya ini cukup ibadahnya. Iya. Jadi dalle loppo tu kongka tau matoa lai bobo, orang tua kita, rezeki itu. Pak, degaga lalenna tu makkedai tau panrita, iyana tau matoa e degaga, sapuri palani tu. Iya. Hampir seperdua doa itu sudah tertutup. Pak, iya metto tu tellu tu tau makkunrai maneng. Indo bukkai sininna pintunna langi e ko millau doang. Yang kedua, baine, masija itarima doanna, Pak, depa nillau doanna tajeng memang malaika e. Yang ketiga, anak perempuan. Saba anak makkunrai e tosi tu ko makanjai pakkasiwianna, de nagessai api neraka indo ambo'na. Iya. Jadi tiga wanita itu istimewa. Iya. Iyanati ampai kongka tau malerri millau awae ni warru-warrungeng. Biasa utanai agatta. Makkeda anakku, idi na millau doangengi. Lau bantumi. Ubantumi. Apa iya ku idi millau doangengi, degaga pintu langi tattutu, tabbukka maneng. Iya ko iya wedding mopa tattutu. Iya. Iyami ko makkedai appoku, ai, maderri tu dongi. Pak, iko makkedai appoku berarti tania indo'na. Itu. Iya. Pak, maderri tu tu nana iko kui nenena monro betta. Iya. Pak, jarang nene maddidi makanja. Itu. Jadi, matanre laddai kasih sayangna. Monro tona de najampangi appona. Iya. Bahkan saya sering mengatakan, usahakan igare. Yulle ga iyaro de nato makkatenni HP 2 jam. Mappammulai tette 2 wenni lettu tette 10. Aja takkatenni HP. Palenna manengi HP ta. Supaya sipabbicaraki sibawa anakta. Apa dia makkokko atau matoa de na sipabbicara siba anakna. Iye, aja na je to makkeda tau matoa anak-anak, bainena nalakkai. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-Facebook. Na de nengka natinro Facebook e. Iya naibukka, tabbukasi. Namo tette siddi wenni. Iya gare. Onro tona mega anak-anak, de na me nanre pangaja pole ko tau matoanna. Nasaba de na gaga ikatan emosionalna, ikatan batinna anak-anak e lokko tau matoanna. Iya ko mappangajai tau matoanna macai mani. Nasaba HP mani tuli na perhatikan. Tacobai gare ruba ye. Iye. Apa iya je makkokkoe HP we, nalebbirengngi te dompe'na, nallupai na iya HP-na. Makkeda lalo ka iya, namaega baine nalebbirengngi HP-na na iya lakkainna. Pa iya ko taddengi lakkainna 3 jang de nasappai, iya ko HP-na tadde 3 jang mapeddi ulu. Jadi, yase'ni HP we na lakkai. Itu, iya ko, ide. Jadi, tacobai gare. Taparewa'i lima aga-aga ko rumah tangga ini parewa, tadde manenni ero. Nomoro siddi makan bersama. Taddengi. Apa iya te makkokkoe de'na nasibawa ko manre, manre massara-sarang mani, iya tu tau matoatta riolo nolli tingerang mopa. Iya ko meloki manre nolli maneng anakna, napatuoni pajjannangangnge monri tengnga. Yarega igattungi pajjannangangnge, nappa ipasipulung maneng, pasipulung maneng anakna. Massulekka, nappa manre. Makkedai Nabitta, iya nanre makkalompo mote makan berjamaah naseng Nabitta, leipaturu barakka e pole ri langie, yang kedua penyakit akan diangkat. Jaji dua tu barakka'na manre berjamaah. Yopo jamaah tabligh e tu, jamaah tabligh e naseng makan berjamaah itu sipiri, sidibaki. De'na marigaga. Cocok matoro penjelasanna makkeda, apa Nabitta nahang manre siba sahabat e. Iya ko mattangangi manre, maderri iyaro ko wirinna napenre ko tangngana, karoma sibawa roti. No? Tapi ta coba ni gare anre-anre nara e. Aga senna idi, aga je? Beras, aga senna? Nasi kebuli. Eto? Iya tu nasi kebuli kan de nappenne-penne, monri baki mi. Makkole batu. Mabbarakka iya tu jadi. Aja mo takkoro idi. Bettuanna ko de tulle perrangi pale. Yang penting sipulung sibawa anakta. Taolli anakta, siba keluargata manre, magai, mabela lasa itu. Apa engkana siddi riwayat, engka dottoro nakiring Nabitta, tabib, iye di makkotomi makkokkoto makkeda dottoro, tabib, nakiring Nabitta loko siddi kampong, makke Nabitta, loko koro buraiwi tau malasae. Na 5 taungngi mancaji dottoro, dega tau malasa. 5 taungngi monro koro kampongnge na de managaga tau-tau malasa koro. Laui, maddei. Jaji itu dottoro e, Pak, ko dega tau malasa, de to ga dalle. Jadi maddei. Laui ko Nabitta nasa, na de je nengka uruntu tau malasa. Makke Nabitta, aga memang pe napi, aga memang napi ga tau koro. Lo ga muparessa iye. Ternyata itu yang dijalankan, makan bersama. Iya. Makan bersama. Jadi, taparewa ipe mangiro, usahakan iro nomoro siddi ya, taparewa iyaro makan bersama dengan anak-anak. Barakka loppo iya tu. Yang kedua, iyaronna, sipabbicaraki siba wija-wija. Jadikan momen-momen terbaik. Biasa iya ro poda wija ero, anakku ro pammulangnge ka iyaro de nanulada, iya pero maloloe, maladde mo mareppe, iyaro nak kedua biasa poda kada, usahakan kong kakak anak rewa, kita bisa duduk makan bersama. Magai? Karena ini kesempatan. Boleh jadi saya tidak kembali ketika berangkat misalnya ceramah. Jadi jadikan saat-saat kita bersama seperti ini itu adalah momen-momen terakhir bersama. Pak, karena kita tidak tahu, mungkin besok atau lusa jadi salah satu kita dipanggil oleh Allah. Jadi itu penting, Pak, Bu. Ko sibaki keluargata. Tayakini ro ko tudangi siba baineta sibawa anakta manre makkeda inilah momen terakhir berkumpul bersama dengan keluarga. Iya. Jaji de tassessa kale ko mate, iya ko tabbarra-barrai anak, manre ku yolona televisi ciddi, kanyokki ase'na kadera ciddi, katoni manre kalari-lari. Iya. Pura sinemma nanrena lari si macanne apa lewa. Engka toi tau matoa wita, ina isessa tongeng ko anakna. Nota na timpui anakna. Gaga toli naccori lettu bali bolana, nakku tau aga to, aga toi. Makkuani roko anak-anak mallakkai, jajiangeng anak, anak-anak na didi anak-anak. Iyanaro. Iya. Ita parewa iyaro, itu yang kedua. Maka kau nak tasuro kada, palenna jo HP mu ko 7 jam mo. Aja mo tapaddeangi, palenna bawanni. Supaya ada komunikasi. Supaya iyaro anak-anak de na mabela pulukku idi. Dekat. Iya. Ikatan. Magi na mega anak-anak makkokko gasa indo'na, mega anak-anak makkokko gasa tomatoanna, na bali-bali tomatoanna karena memang tidak ada ikatan. Iya. Hampa itu. Dan iya na bahaya ko tamani ko desa e makkero. Lettu ko kota je makkoa. Kemudian yang ketiga, iyaro parellu iparewa to. Makanja tu narekko sesa anreta nanre wijae. Istilahnya sesa anre, manreki, tapi engka sesatta, makanja ko iyaro nanrei, nanre wijaero. Biasa ka napoda gurutta ro Syekh Muhammad Nur, makkeda, iya ko nanre mui wijammu sesammu na illau doangengngi, tapi illau doangengngi. Makkeda, iya ko nanre mui wijammu, insyaallah de nallupai ko tu. Iya. Makkotoni tu Nabitta ampai benena, benena Nabitta, naggangkulleangeng malai barakka'na. Kadang sisanya Nabi tu dia makan. Iya. Jadi tillau doangengngi, makanja. Napa iya je tu sunnana. Makkunrai suami istri makkoro, sesekali makan satu piring berdua. Nai makkokkoe marejjini ero. Nasa alama to kupenniko, banna paganggu-ganggu. Gitu kan. Ya begitu. Itu sunnah Nabi itu. Iya. Mandi bersama, jalan bergandengan tangan. Iya. Jadi siakkatenniang lima, apa iya tu tau siakkatenniang lima, tau siallebinengang. Nataddunu dosa-dosana iya tu naseng Nabitta. Iyanatu paterri tu ibellisi tu dassin siba dassima. Nasaba iyanatu passarangi tauwe. Apa iya tu jingnge de meto nasalaiki tu. Iyana pura natae mabbaine, pura mallakkai, tappa nonrong, pikkui carana nassarang. Apa iya nassarang, laipasangi mahkota ko ulunna. Iya. Iya tu ampai, iya makkokkoe to mana je tu iya na makalelean nawita maru'yani tauwe sipabbicara di siba setangnge, maje nangka memang ko mewai ada setangnge, aja na murusu, iyaro suro bani made. Aja na memang si missangi setang poloko, setang poloko, de tu gagu nah. Iya. Maderri yako maru'ya te kada burai bawani suro bani made. Cuma kalau saya tu, Pak, saya tidak maru'ya. Terus terang, biasa ko nasuro katai maru'ya, Pak Guru bani kada, alabano wae ko tu mubacangi lima ayat terakhir Quran surat Taubah he. Pinungangi nappa mupitika matanna, iko na bacangi. Apa iya tu tau maru'ya, tetta engka ko tu ko tennia bainena, anakna ko tu naganggu. Iya, salah siddinna. Apa pada mati tau itu jingnge. Iya natamo ko siddi onrong mulellungi madde. Apalagi ko mucallai, pasti makkeda de, anakmu pa matu lao ganrusu. Pada mati idi, makkeda ko de nagasa ka bapakmu de, anakna pa matu lao kenru-kenru lao runtu. Kan makkiro. Iya natu ampai paru, iya maderri malasa anakna. De ini sabura itu. Iya. Bainena makkoto maderri ganggua. Dua tellu ni paru iya makkeda, iya natu anunna, iya ko jing, suro bani made, namaka je ega, Pak, tasakama iya tu jing kene itai. Na de anu le jokka. Talleppo-leppo ajewe, nasaba liwa eganna, apalagi ko ki pasae, jippa tu eganna. Apalagi ko idi mabbola batu e to, kapai ko to mabbola batu kan ka WC i laleng. Rata-rata ka kamaratang ka WC na to. Na iya tu WC we, onronna sisa jingnge. Jaji aja lalo ko engka kamara mandi okko ilalo kasana, engka WC okko kamaratta, tatari laloi pintu. Tatutui. Aja na care-care bawami tatutukangi. Magai nallau lisui jilla ko kamara e tu. De napada ko bolaju. De ga WC na ko dalam kamara e. Yawami tanae. To, sitonre, iya ko bola batu, de gaga. Sijemmu ilaleng. Ena iya natu de na, pasti nagangguki. Iya tu ampai ko to tama WC kan aga baca. Allahumma inni a'udzubika minal hubasi wal habais. Na jingngaroani si bajing makkunrai, na onronna siseng na tokko WC we. Iye. Nena tu ampai mega di tau nakenna lasa makalelleang. Pole ni WC we, lao ni ko kamarana liu. De na memang tenna pappeneddinna, nasaba magai. No silura ijingnge lokko kamarana, lokko kamara mandi ro. Kan makkiro. Marejjing apa la hindari ye? Iya. Marejjing. Nasaba makotiha, apa iya na koro pesantrengnge sitonra. Sitonra. Mabbaca mana mabbaca, na mana kada, oh iya na pale nangka mattengngi kamara WC we taro ko kamara mandie. Aga sana WC we taro ko kamara e. Nasaba ternyata iya na rujingnge mallo lisu. Iyana tu ampai mega tau nakenna lasa makalelleang. Iya nampai upasangi. Iya nangka kamara, aga sana, iya nangka WC ko ilala kamarata, pakanjaki memang ni dotta je. Meki matinro pakanjaki dotta, onro tinro sampa memang ko meki matinro. Aja na mega ladda pakeang taggattung ko ilala kamara, apa de nonroi. Iya, de na memang tanna pappenedding itu. Iyana tu na maderri cia matinro matae maga, maderri bali bolae na salahkan. Asa de to iyana pakarena ka bali bolaku. Manang alena matoppiara setan, nappa tau itu dina salahkan. Jadi, itu kena tahu tena. Masuk nih. Oh iya, jadi saya kira ini yang penting saya sampaikan. Tapi ya tona tu ampai mappagguru Nabitta, kita dianjurkan itu ucapkan salam setiap masuk ke dalam rumah. Nasuroki tutui pintu, natutui jendela dengan menyebut nama Allah. Iya, bismillah ki, nitutu jendela, bismillah ki. Makanja lalo ko ayat kursi. Pai ko ayat kursi manessa de natama. Iya, mi ko kami mangilala nappai baca, de itu nassu. Itu, iya, iya. Apa idi mato patama itu? Iya, iya naro. Iya tu ampai, ya ko makada ka onna engka WC okko ilaleng kamara tinroe, usahakan ita tutu iko wenni. No? Bacangi, sesekali kita bacakan ayat kursi di dalam. Itu pun penting itu. Nasaba kuro monro lasae ro. Saya kira, iyanaro, engka pakkutana ro, nak, makkeda wedding ga mappanini bosi ya. Wedding. Wedding mappanini bosi, tapi aja tapanini tatteangi bosi. Engka paddoangenna. Aga paddoangenna? Ibacai, "Allahumma hawalaina wala alaina." Apa ya? "Allahumma hawalaina wala alaina." Ibaca akkatellu, nappa ibaca tabbat yada akkatellu to. Iya. Iya ribaca. Iya. Allahumma hawalaina wala alaina. Iya. Iyako aja moti lo anu, iyako maini makkeda meki mappaboti bara'na misalnya taitai makkeda mallungi. Tabaca niaro, ko tite makkeda marallungi, atau ko mitti ni bosie. Tabaca niaro, "Allahumma hawalaina wala alaina." Jadi yillauwi ko Puang Allah Ta'ala, de natahangi, lai palette'mi. Iyanaro, iyopo tu sesa tauwe, natahangi de nano bosie. Padahal iya tu bosie barakka, lai yillauwi ko Puang Allah Ta'ala nageseri. Ko tania bosi barakka, tapi iya ko bosi barakka, de nalette tu. Tette inno, sukkuruki. Sukkuruki ko nabosiki, no bosi barakka. Iyanatu ampai dega salana tu, iyaro tabaca, "Allahumma hawalaina wala alaina," maderri tia upake ko maccarama ka, iyana mallung. Apalagi ko tati-tati ni bosiena, mapa mega toje panitia, macapa. Makkibua acara de nala tenda. Napatudami tauwe, namo stase bolo katto nataro. Jadi, itu anunya, dibaca itu, "Allahumma hawalaina wala alaina." Dibaca ketellu atau empat kali, nappa dibaca tabbat yada. Itu tiga kali. Itu millau supaya digeser airnya. Ipalette bosi lokko bulu. Iyana riaseng mappanini bosi. Iya. Iya. Iya miko mappanini bosi na de napabosiwi aja. Iya. Pertanggungjawabannya itu berat. Matu pinatuntuki malaikat ku suri monri. Kada iya aja magala palette barakka. Itu. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.